မှာထိတ်တက်စစ်များကိုရယူထားသူဒိုတာ2ဤဟီးရိုများအကောင်းဆုံးတည်ဆောင်မှုဟန်တွန်လန်ဇာအကောင်းဆုံးပံ့ပိုးမှုမော်စီအကောင်းဆုံးအလေလံဇူးအိုးငါဘက်ကိုချိုးလို့တာပါအကောင်းဆုံးကစားသမားစီ1 expert ကစားသူများ1 expert တသိရင်ပစ်ပဲကျေးဇူးပြုပြီးယနေ့ညရဲ့ကျေဝင်းများကိုကြိုဆိုလိုက်ကြရအောင်1 expert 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 မှာထိတ်တက်စစ်များကိုရယူထားသူ so well exactly what liquids are, but we need to know for heroic what they're going to have to offer for themselves and what they're going to need to bring into the gameplay. Hi. Okay, well, I'll make a counter argument to the P Vision 7. ခိုးပြမှာပဲဖြစ်ပါတယ် Watching those games, P Vision. Green fee မရတော့ခိုးပြမှာပဲဖြစ်ပါတယ် It's satanic was like TP တန်နေတော့ပါနေတယ်ဒါပေမဲ့တက်နိုင် TP နော် to tower to try to like survive. And they got ဘေးပို့တာကို and then got rebounded. Like there were reallyဒီကလိုင်းသွားတယ် mistakes coming in from P Vision, so I feel like အဲ့ there's တော့ a ခိုး little ပြ bit of emotional damage happening there. And then I will say for heroic, the last series that they played strategically, they looked a lot better than in the first one. ဆိုင်ရလီယူပဲလား However, ဆိုင်ရလီ you ယူမဟုတ် still see that like classic Southဆိုင်ရ American စကော်ပီ flair ယူ of being very good at team fighting. Like very good at playing around each other. They're playing repositioning heroes like Magnus. They're doing some skewer back into like axe taunt, like perfect combo where, you know, they do some like miracle thing that probably they don't want to be in the position where they had to do that in the first place. But the fact that they're able to pull it off is insane. Whisper was like beyond godlike on offlane Batrider. He has a totally different take on the meta than any other offlaner. So Heroic does have a lot of things going for them. They have a lot of potential, but the question for me is like, where does that cap out? Because that has to cap out above a very dominant Team Liquid. All right, I will say that I love, you know, I've been living in Europe now for 4 years, but I'll never forget the dynamic that these players bring from the SA region, because you'd see them in pubs all the time back when the NA server actually had pubs being played on it, and Those were the days. Yeah, Whisper You were and Liquid Sophie 2Z are two lah, of the mate. most annoying players, and all like they get in your head, they read your mind, and they just pick these heroes like ဒီကောင်ဒီနှစ်သိန်းကကေးတော့ over မယ်ထင်တာ tiny ပဲ four position right now. ဒီနှစ်သိန်း But I တော့ think of like if there's a hero that just creates chaos, ကေး and over ပဲနှစ်သိန်း throws a wrench in the equation, these two guys will play it. နိုင်တာကတော့ liquid ပဲနိုင် I တော့ have deep respect for that type of playstyle because I think it's very layered. Like they have to put themselves in the mind of the opponent, thinking, "What is this person going to do?" And I'm going to like subvert expectation of what they think I'm supposed to do, and then it throws them off. It's constant subversion from those two. They just played Schofield on Queen of Pain. Absolutely. ဘိုတင်းသူပြီး Roshan yes ကဘယ်လိုလဲဘိုတင်းသူပြီး Roshan ပါဆိုမှနှစ်သိန်းလုံးက Roshan အောင်ကေးရမှာလေ That's a Schofield classic. It's Roshan Spells go off. That's yeah, it. exactly. You're good. The Gonzi one hero to like chase around. အနည်းဆုံးကေးရ the မှာ map. He was making a ton of space. အနည်းဆုံး They got Whisper Radiant ကလည်း Roshan တစ်ကောင်ကေးရမယ် and that's ထိုင်ရကလည်း Roshan တစ်ကောင်ပေးရမယ် classic ပေးရ hero. မယ်ပေါ့နော် I mean, ပွဲပြီးတဲ့အချိန်မှာ Pretty much literally anything. Yeah, he can. He's always been in the conversation of like top 5, depending on the time, top 3 offlaners. Let's go Liquid 2Z တဲ့ When he's on the ဖြစ်နိုင်တယ် teams ဖြစ်နိုင်တယ် strong, you know, like
he's always in that conversation, individually, skilled-wise. For me, he's reminiscent of Zai, just like the way they both offer to a team. They'll fit in whatever they need to do. They always get something in the game. Yeah, they can be like 0-9, and you think they're like winning the game for their team. Like, it's the same thing. They're either going to be the guy that potentially carries the entire game, or they're also just going to be the guy that enables their teammates. But I also a big fan of Yuma. I know he's been consistently bouncing around teams that are placing in like 9th through 12th. They're never in the worst of the teams in the tournament, but they're also not standing တလဲစီ Roshan ရရမယ်ပေါ့မဟုတ်တလဲစီမရလဲရတလဲစီမရလဲရ on whatever team he's on. Very rare that you hear a carry player that everyone likes pubbing with. ဒီကကေးဖို့တလဲစီမဖြစ်လဲရ He's a good guy. Just a good guy. He's a ပထမအဆုံး3កောင်လုံးက liquid ကကေးပြီးတော့နောက်ဆုံး4កောင်မြောက်မှာ hero ကေးသွားလဲဖြစ်တယ် He's most of the time very similar to Mickey in that he will play Nature Prophet big respect on Sven at like level 4 yesterday, and you know, I mean, he got a kill on Satanic, right? Like this sort of like အဲ့ကောင်နေနှစ်ပွဲကေးဖို့ပါကြီးဘယ်လောက်လဲမသိ very good on a carry as long as you don't go and then not get the kill, you know, because that can be punishing. So a lot of carries don't try to do it, but he are he will Obama be very active. Like he'll play Monkey King, he'll rotate mid, အာယုံရ he'll still be farmed. 48ကစ49ကစတာဟာ They're really good friends. I know that they occasionally အဖြစ်ဖို့တော့များတယ် kind of ကော work င်းနေ together on like ဒီလိုကကောင်းနေရ isn't the rightကြီး word, မခေါ် but it's just like if one of them isn't doing well in a tournament, has been eliminated, and is still kind of hanging around. liquid 11 TV ဆော့ရမှာ liquid က2စီးမှာ So I want to know. အဲ့ကောင်နေတကယ်လုံနေတာဒီကောင်နေ happen in a draft when you are very familiar. ရှေ့မှာတော့ Fisher မှာတော့နဲ့က champion ဖြစ်တာ Fisher တော့ကတော့တိတ်တောင်သတိမထားမိဘူးအော်လို့ကျန်တဲ့ကောင်တွေထုံနေလို့ဒီကောင်တွေဖက်ဆရာဝါတယ်ပဲထင်နေတာဒါပေမဲ့အဲ့ဒီ EWC မှာကျတော့တကယ်လုံနေတာပေါ့ဒီကောင်တွေဆောင်ရမ်းကောင်းလာလို့ပြန်မှန်လာလို့ဆိုတာသိကြသွားတယ် liquid ကအရင်လိုပြန်မှန်နေပြီလက်က press R and just disengage like it literally lets ဒီလိုက liquid ကိုရှင်းရိုက်နိုင်ပါမလား no way you know, and I also feel like Naga combos really well Oh, with yeah. a lot of like the S tier carries that you want to play in lane. Like SF Naga is insanely strong. I would be very surprised if it got allowed through. The triple raise combo in lane is devastating. The Naga song into Requiem from SF is devastating, whether it's mid or the safe lane. Yeah, I mean, I think Cherubin လည်းပြန်ခစ်ထားတယ်နော် Cherubin mid တွေ ရရှာကာယာအပြာကြောင်းနော် refresher အော့ Oh, a Gongshou. He's a huge Enchantress fanatic. Like he loves these like min-maxing micro-based heroes, so it just makes sense that Naga Siren is in his alley. I feel like so much of what Naga does as a spectator, like yeah, you see those 6 song plays, but a lot of it's in the game itself. It's hard to witness. It's hard to see like how much information you're providing for your team with the illusions, the illusion scouts, the fact that the control in fights is that you set people's movement speed to a flat amount. I think that's like a really interesting concept in the game of Dota 2. Like it's one of those slows where it's like rather than it being a liquid က Z2 မှာ TV မှာလေတဝဲနိုင်တယ်ရပြီ liquid အမှတ်မလို့တော့အမှတ်ရောင်းစားမှာကြောက်ရသေးတယ် Yeah. Like so if you have Boots of Travel, Sanj and Yasha, you're still going to be 230, you know. So 2စီးမှာ I do like that they've experimented on the side liquid ကမလျှော်ဘူးဒီကောင်တွေကိုကြည့်ရ that are just, you know, slows have been in တော်မဲ့ရုံမပေါက် time. But Naga specifically is very annoying with what she can do. And I think Morel ကိုအမြင်ဆုံးမှာထားတာမှာ that loves enabling his team in this capacity, and Liquid being the fast tempo team that they are, will utilize that vision probably better than anyone else. A lot of people have figured out, a lot of pros I should say, have figured out the stack timings too on Naga with like all the new camps. Yeah. We're seeing Naga also having like very high camps stacked, like up there in like Shadow Demon territory. So, you know, once again, another reason why it pairs really well with SF, who can farm stacks. But on the flip side, we have Axe. There's been some interesting builds people have been doing. 33 will go for instead of a Blink Dagger rush after the Blade Mail, he'll go Pipe Soul Ring, and he will do that into like Radiance Buyers. Cherubin ရှိသေးတယ်ပူတယ်မှာဆော့ဆော့ပြောနေတာနာကအိပ်ပြီး Cherubin ဆိုးခွဲတဲ့အကွက်တွေပါလေဆိုတာကြံသေးတယ်နော် Blink in Blade Mail, you know, BKB piercing, like kill them from full HP. ဒီကောင်တွေကလည်းအဲ့အကွက်ကိုကောင်တာဖို့အစောကြီးတည်းကဒီ hero ကြီးပစ်ထားတာမသိ The
blade mail ရှယ်ရုံဖီနေဘလောက်ဆွမ်းဆွမ်း BKB စတန်နဲ့အကောင်ပိုင်ဆော့ရတာခက်ဩဒီကောင်တွေကပြန်ယူတာအဲ့ဒါကြောင့်လွတ်ပေးထားတာ哦အဲ့ဒါကြောင့်မဘန်းသွားတာဒီကောင်တွေအကယ်ဆို X ပါတော့ပေးလိုက်လေရတော့ရတယ်ဒီကောင်က BKB ထိန်းတဲ့ကောင်ဆိုတော့ရှယ်ရုံဖီဘာဆက်ကိုစိုးကားလို့မရအောင်ငင်းထဲလဲစိုးကားလို့မရအောင် BKB ထဲလဲစိုးကားလို့မရအောင်အဲ့သူတို့ကဖြတ်ပါထက်ယူလိုက်တာတော့မိုက်တော့မိုက်သွားပြီဒါပေမဲ့အဲ့လိုအစောကြီးပြလိုက်တော့ဒီဘက်နီရှာကွင်းပိန်းနေပါနဲ့ easy ဆော့သွားမလားလို့ကွင်းပိန်းမဲ့ဆိုရင်ပြီးပြီလေ still open so yeah maybe we're going to see like a Saberlight hero and a support coming out Don't break ကကွင်းပိန်းလောက်ဆိုလို့ရှိရင် hero ကကောင်နေသွားပြီဟော task ကဟော save တာရင် I mean Tusk save against Axe Call Okay. Requiem that's pretty nice ရေလုံး save မယ် can work both ways where if you snowball somebody ကွင်းပိန်း Don't break ကအဲ့အတွဲလေးထွက်လာရင်ပြီးပြီ for any sort of AoE disable liquid ပွဲပဲ I will say one of the more annoying fours to play against as Axe in lane is Tusk because the way you just run away from people is like how ဒါမို့ဒီကောင်တွေကကေရွန်ဖီပြထားပြီဆိုတော့ကွင်းပိန်းကဘယ်ချိန်ယူရတယ်ဆိုပြီးတော့ချန်ထားလောက်သေးတယ်အခုလူကိုလူရမယ်ဟီရိုကပါရှိ Tag team. It's very. I had to think about what the heck he meant. It's very easy to. Don't break ကလည်း AC မှယူလို့ရ Because that's what it looks like. His hands go all icy and then you get Icy slow. hands, yeah. okay But it's a very good four at rotating on Axe. ကျွန်တော်မသိချင်ဘူးတဲ့9မိနစ်3កောင်တက်ရင်မောင်းပေါက်ပြီ I would perhaps love a Venomancer. တွေ့လားထင်တယ် I was thinking like Don't break က combos in lane with Tusk. အဲ့ဒါ Don't break ကကွင်းပိန်းကဖြစ်နိုင်တယ် A few people that တော်တော်လေးဖြစ်နိုင်သွားပြီအဲ့ combo က That's a classic. You're giving yourself multiple saves. Axe hates playing into this type of stuff where it's counter initiation, BKB. အဲ့ Sharon Field ကိုဝင်လုံးဖို့ Going off ဟော your BKB point, style လည်း though, ဖြစ်တယ် on ပြီးရင် Axe, global I just mobility like လည်း the ရှိတယ် announcement that the only way we ever get in a ကဲလို့လည်းရတယ် is ဆောင်းကျန်းတယ်အဲ့ gonna ပစ် buy ကြီးက something. Yeah. ကောင်းနေ And ထုတ်နေကြ I လည်း think ဖြစ် it's really cool to think like yes, Axe of course needs a blink dagger at some point in the game. ဘောလိုက်လေးပွဲ But တဲ့ there's မော someone င်း like တဲ့ Centaur who sometimes goes like Well, like, blink, yes. Vanguard pipe and then blink. It's ဘောလိုက် yes ကအရှိမလည်းဘောလိုက်တွေဖြစ်ကြရတယ်ထင်တယ်ထုံလာပွဲလို့ပါလို့နော် kind of defines Dota nowadays. ဘောလိုက်တွေကတော့ဖြစ်မှာဒီ liquid ပွဲဆိုလဲခေါ်လိုက်ကဖြစ်ဖို့များတယ် Basically ပါရီပွဲကတော့ပြောစရာမလိုဆရာကြီးတွေပါ it did go in pair and in They tandem done it. with their draft too. All I Like, you he women felt got. there was enough catch and enough Shaker, damage from shaker theကြီးကဘာလို့ heroes that they had drafted Yeah, that it he's- was very easy to stagnate But this that's game. cool, right? Is 'cause Yeah. you know that ဒီ that's နှစ်ကောင်းကြီး something တွဲ they လို့မှ can တိတ်မ relax ကောင်း so တာ that ရှေ့ကာနဲ့ဒီကောင်း accounting နဲ့ for that. That's probably something they've discussed outside of the game itself. Speaking of innovation, you know what Spirit did လိန် against နေကနှစ်ကောင်တော့မီလီ Tusk ဖြစ်နေပြီ combo What that they was do? really good. Winter Wyvern. Yep, that was good. I think that's an excellent hero against Dawn in general because Winter's Curse on top of the Donald, you're guaranteed to get a +1, right? Yeah. It's so easy. Yeah, but that's Earthshaker. Yeah, they went for Earthshaker, but you can Well said. Earthshaker Wyvern. Yeah, That's true. That's a It's reasonable not support. impossible. That's totally fine. They do have one more pick here, Nat. You're right. And if it's gonna be the Wyvern, I'm gonna look like the biggest idiot. liquid ဝင်နိုင်ရပြီမလားတဲ့မှန်တကယ်ပြောရရင်တော့အဲ့လိုမျိုးတွက်ကြည့်လို့တော့ရတယ်ဒါပေမဲ့ဒီဟာ group မှာပြုတ်တယ်ဆိုတာမရှိဘူးကွာ I'm gonna shake your hand on that one. That was good. That was Touche, really touche, good. thank you. group မှာပြုတ်တယ်ဆိုတာမရှိဘူးဆို The တော့ Phoenix is actually a very similar archetype to Wyvern, right? အဝဲနိုင်ထိတ်ဆုံးရောက်တာတော့ဟုတ်တော့ဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့ That is an immediate ကိုတော့ impact. short ပေးမယ်မထင်ဘူး Egg is a BKB piercing AoE stun that you don't really want to land ဒီ on ပွဲ top of ကြီးတယ် that. TI လိုပဲကွာ TI လိုပဲပွဲဆိုတော့ Dives in and eggs. Dawn is very discouraged. ကွင်းပိန်လာပြီဒုံးပိတ်ကကွင်းပိန်ကွက်တီပဲအတွဲလိုက်လေ It's just a အဲ့ Sharon Field အစောကြီးပြင်တော့ lane, but ဒါ I မျိုး still တွေက think ဖြစ်မှာ it's ပဲ good ကွာ in lane because you can always dive away from the like တိတ်တော့မကောင်း use the shards. နောက်ဆုံးတော့ carry ရဒီကောင်တွေဘာထဲထဲတော့အဆင်ပြေသွားပြီဥပမာ live stealer တို့ asa တို့ This is another ranged carry we didn't think about because it ဆို just ဝါ has လော so တော့တိတ်မကောင်း you know Queen of Pain has asa ဒါမှမဟုတ် live stealer အဲ့နှစ်ကောင်တော့ It's a ကောင်း little weird to kind of change your perspective on her, but ဒါမှမဟုတ် it's a carry. အဘာတန် Honestly, I Could be both. it could be both, but if you're an off-lane Axe Earthshaker lane, အမေခေကဘာတန်မဆုံးနော် wouldn't အဲ့တော့ this be a nightmare to lane against? Like a carry co-op is going to just dagger you over and over again and kill you as magic I damage. mean, you're gonna အေး get queen free pain strength carry here လည်းဖြစ်သွား by နိုင်သေးတယ်ကွာ ဟုတ်တယ် and ဟိုကောင်တွေ as ပြော your နေ shaker and just drag consistently, probably double fissure block the wave. It is annoying and you absolutely can't lane, but it comes down to me. As a carry ရဲ့ ES mid တဲ့ ES mid ဆိုပိုရုပ်ဆိုးသွားမှာ Dead lane top. queen pain နဲ့သွားထည့်ရင် ES mid ဆိုရင်ပို Creating a lot of pressure on Yuma.
So they're Cha just, tu lan how wa do ma. they navigate these problems? They ဘယ် know ဝမ်း it's ဆုံးနဲ့ထိန်းလိုက်ရင်အဲ့ Butရှိတ်က what မွား says ထား that? သွားလောက်တယ် No, I was just gonna make fun of Blitz, but he's not on the camera anymore, so Ah. it's gone. နောက်ပြီး Shadow Wing Carry Phoenix နဲ့ဆိုရင်ဒီနှစ်ကောင်ဝင်ထိုက်တာခံမခံနိုင်ဘူး Nope. အဲ့ရှက်ပိတ်လိုက်တာနဲ့အလျှော်ပဲလုံးဝ We'll keep an We'll keep eye an out eye on for that. the next time that happens. It's Yep. very Phoenix important. mà stem for mà the bảo. stage You of don't the have draft. control over that one, Jenkins. Yeah, they don't give me control They here. really don't. I wonder why. Can only imagine. Anyway, last pick Pudge is coming out. No, no. All right, so it's very clear that they. ပြီးတော့တန်တဲ့ချင်းတော့မရှော်မရပါလီယိုဆောင်တယ်ဘယ်ပြောက်တယ် One of the carries. ရှိတယ်ပြလို့မ ဟို ဟိုဘယ်လိုပြောရမလဲ Is going to go mid or if it is still going to be clean fee မရလို့ Yume hero. အ clean fee ရလဲဒီမှာကြည့်အောင် Heroic. It's an Ava and plus Yes, one sir. now. So where would the Abaddon have, that would have been a safe lane Abaddon that they're afraid of? Why Deny are why? they afraid of Abaddon? ကိုယ့် I feel ကိုယ့် like မေး you ကို and I are ဒ both နိုင် on the သွား same page, Jeng, is that this မ is ပေးနိုင် not ဘူးပေါ့ capable ဝါ of တည်ရ doing မှာမပေးနိုင်တော့လဲခိုးပြရတယ်ကွာလို့ And if they don't do point of pain carry, they would want to do မေးတင်တာစောင့်နေတာမေးတင်တာက so. တရက်ကြော်ကြော်လောက်ကြာ interesting that they banned Abaddon. အနည်းမှ reply လုပ် Maybe they think if the enemy safe laner is like ungankable, that would pose a lot of issues for them. ကဲလို့အခုလိုခိုးပြလို့မိသွားလို့ Largely ungankable. ဝန်နေစာတွေတက်လာပြီကိုယ်မေးတွေပို့ပြီဆိုရင်တော့နောက်ရက်တွေပြလို့မရတော့ဘူး Referring to that like 8 to 15 minute window. သူဒါခိုးပြတဲ့အဆင့်ဆိုတော့သိရမလားလန့်ရတယ် Waiting a while for that I one. love that you say 8 to 15. Can because anybody this get hero them? typically, like, it's so up in the air if he gets enough farm. Like, if he has a really good game, he'll get it at 8 minutes. But in a normal game, it's like this guy waits 15 ES4 minutes. and other mid. First, because you just know you're not getting the blink dagger. We've not seen like အော် huge ဘာတန်ဖန်း success သွားပြီငလဲတွေ for Shaker in this tournament. ဘာတန်ဖန်းသွားပြီ And I do feel အဲ့တော့ like Asa sometimes live it's stealer hard ပဲ to, ကြံ like, မယ် find ကွာ a နော် place in the game. Asa live stealer He gets so few levels. I mean, he's gonna set up for a good lane for Axe though. The fissure block is something you always ဒါ have မှ to Queen Bane account for. carry So maybe ကို when မ Axe mid goes, ကို he farms the stats, အဲ so အာ the ဆာရ fissure ကွက် will တီ take တွေ over. ရွက်ကြ Part of the idea here. Okay, so ဟီးရိုးတွေကလုံးဝ they အလွတ်ရနေပြီ liquid back ဟီးရိုးတွေ information, like we said, that it's most likely this double melee off lane. Ursa has always been very good against both these heroes. He's and an it's egg also- killer. It's an egg killer. That's exactly what I was thinking. ဒီဘက်ကောင်ကဒီဘက်ကောင်တွေကတော့ဘာပင်မလဲမပြောတတ် Super good against SF too. Mid or I mean mid you can buy a Yules and that is good against Ursa, but Nobody's gonna want to do that, right? yeah, nobody right now wants to do that. I feel like you probably still have to. Or maybe because you Phoenix Earthshaker. I think your supports have to go it. Because at the end of the day, I think it just delays your build too much, and the Kayasha allows you to go like Kayasha Blink and then not need the Yule. ကွန်ကာတဲ့ကွန်ကာမစ်သွားပြီဗောအဲ့ဒါ Which is likely a Kunkka mid. SF ကွန်ကာမစ် Yeah. Okay ကွန်ကာမစ်ကတော့ဟာ Queen Bane နဲ့နည်းနည်း Kunkka's always been nice against. နည်းနည်းတော့ထိန်းလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့အချိန်တန်ရှုံးပါ For the other facet. ရှုံးမယ်ဆိုပြီးမဲ့လေ level 6ရောက်သွားရင် Queen Bane ကိုတတ်လို့ရမယ် Okay And then the Tidebringer harass, but this time around there's going to be a lot of back and forth, maxing out the dash. ဘင်းကတော့ Queen Bane ကိုမနိုင်ဘူး Points on the side of Nisha. အဲ့သူတို့ I think it's going to boil ကွန်ဘို down နဲ့ to spare ကွန်ဘိုတွေနဲ့ the Queen fact Bane ကိုတတ်လို့တော့ရ that on the side of Team Liquid are going to need to try to connect to mid. Boxy loves it when he's playing tough. အဲ့ pit တွေကအန်ရများရတယ်သိလား SF that you can pick on in ဒီ the ဘက်မှာ second တန်စကာ lane. ကြီးပါနေ A meaningful shards block in the mid lane. There's going တ to န် be စ a ကာ lot ရော of နာဂအိတ်တာရောပါနေ here တဲ့အချိန်မှာဒီကောင်တွေက Whisper setup kill, key လုပ်ဖို့ in his စဉ်း lane, စားနေ and Whisper's အန်ရ gonna be တော် part of များ his တယ် stack. So I'm looking at the heroic safe lane and the mid lane for a lot of action pack from ကေး Boxy ပါတော့မ being the ဆို catalyst. ကေးပါ Yeah, I agree. I think there's going to be a boxy camera type game. Like he's like the basically heroic wants to shut down his rotations and not die to him. Yeah. And Liquid needs Boxy to be the one that's getting kills because they're playing against a lineup that is squishy, that is gankable, right? And he's playing Tusk. This is like the best hero in the game, other than maybe Pudge at like punishing this. So all eyes on Boxy. Both teams definitely have options. I agree. Like Whisper, if he farms a bunch of stacks, gets early Blade Mail Blink, he could pop off in 1v5. And then late game SF, I don't think we've seen a hero melt enemy heroes quicker than a late game SF. It is insane the amount of damage he can do. Is there a way to be more proactive against this Tusk instead of just waiting for him to rotate mid and react that way? Is there a way to kind of shut down his early timings of having good rotations? Not with the heroes they have. Okay. Phoenix and Earthshaker are very greedy supports, very reactionary supports for the most part, and I don't think Schofield can afford to leave Whisper alone very often unless he's set up the lane equilibrium appropriately. So yeah, I think this is all going to come down to Heroic reading those moves and being ready to counter-initiate them, whether you're the Phoenix or the Earthshaker. A lot on the supports, I guess, because good warding is a big part of that. Like just seeing where Boxy is going and dodging. All right, well, for the sake of a three-way tie, for all the fans of Dota out there, that's right, we're going to hype up Heroic a little bit more. Let's into the cast with time spent in Kazu.
Go ahead, Kazu. Okay, yeah. We're here, Shannon. What do you think? အေးဟာက Lottie Cat Lottie Cat Well, it's paused, so Keep going. let's check if Doing 33's back there. He's not here. Yeah, this should be a good one. I'm excited. Heroic versus Liquid. Liquid only need to win a single game to ensure that they get first place in the group, which means, of course, they can skip the second stage entirely. While Heroic, they're actually tied with P-Vision at 2-2, so every win super important for them. I mean, Heroic, for me, they're a bit of a wildcard team. Overall, I would say they're usually very good, like strategically, and they have like a lot of, I would say they have like a lot of very hit or miss performances. Whisper, for me, is like a very, very strong player. We saw him hit or miss bad, right? It was like, what, 15-2? hit or miss please like time a banger of a game. But I will say, once we do get into the game, I kind of like the Liquid strat in this game. You know, you're going to have to jump in with this axe call, but you have a lot of backup coming into, you know, into it later. You have a snowball save, you have the Dawn ult coming down, and you also have the Song of the Siren. So early game and the laning stage for Heroic, going to be incredibly important. That's true, and you can reel in Axe. အဲ့ Shadow Fee carry ကတော့မွားထနေမှမြင်အောင်လေ Honestly, it does matter when you play with like some an It's just Ursa. such a dumb ability. I just Is it? can't That's get got it. it. It's obviously good now. I used to dislike it. I ဒုံ actually ပ think ရိကာနဲ့ it's အဲ့ဒီ pretty ကောင် good. လေး They buffed ပြ it ရအောင် 8 ပူပြီးတော့ times, ထိရင်တော့ eventually ရ it's တော့ရ gonna အောင် get good. It's ဒီ just နေ့ hilarious ဒီ that နေ့ it's ကတော့ finally ဒမ်း become မစ်တော့ a ကျန် thing. တယ်စတန်သာမပါဒမ်းမစ်တော့ကျန် Scepter or something. ဟောက်ချောက်သွေးလျှော့ထားနိုင်ရင်တော့ Shadow Fee မသေးလောက် Maybe. Yeah. Either way, it was weak, but now it's pretty cool. အဲ့ lane ကတော်တော်ခတ်မှာ As Nisha will be playing the Queen of Plane. The Queen of Plane. Nothing plain about her. Queen am of I right? Plane. Versus the Queen of Kunkka Plane. on Analog. Should be an interesting matchup. I mean, typically, Quap likes to play against melee heroes, but Kunkka pretty damn tanky. How's this matchup typically go? Kunkka is still one of the better ones, and I thought that Kunkka still wins this matchup, but we saw this matchup, I don't know exactly who played it 2 days ago, and I did see the Queen of Pain win out a little bit. I think it was Quinn against GPK, so it looked like, you know, the Queen does win early, but then when the level 3 Tidebringer comes through, you're going to be A-okay on the Kunkka. One thing I do like about Heroic's draft is Phoenix. They're one of the few teams that do play this hero, and when you play against Dawn, you want the massive amount of team fight. Like when this hero jumps in, you want Dawn to like jump into like 4 AoE spells. So they have Shaker to follow up, you have a Requiem, you can drop a Torrent Bolt, and you have the Egg. So I do like that. Is an issue, you just Song of Siren into Kill Egg, right? That's an old school counter to the hero. It's absolutely a big issue. We'll see if it comes into play this game. Feels like a lot of these a lot of these back and forth type of synergies or counters that I used to think of don't really come into effect as often because the game is just so much deeper than it used to be. But we'll see if it happens, Kezu. We'll see if it happens. There's some fake pressure. Oh yeah, why don't? Quad ring of protection from Whisper, who's gonna be forced to team. အဲ့ဘာကွက်လဲရ Whisper ဝယ်လာတဲ့အကွက်ကိုရှိုးအာမကွင်း၄ကွင်းနဲ့ Yeah, I mean that's one way to get better is you emulate the best. That's true. What? You have to understand why he hates the light and why he buys 4 rings of protection. Oh, that one's a little more obvious. That one's a bit easier. I would hope as a pro player you understand. Of course, you could have ဟုတ်တယ် disagreed. ကင်းကြံကထိမ့်တတ်တယ်ဗျာဘောက်စီကိုတွေးအတကုံလိုက်လျှော့တာတယ် Try to cancel the south. Oh my. Boxy. A Wraith Another Band one. recipe. Nice blocks from KJ. Sharded. Boxy's not going to fully commit. If that was me, I would have kept going. I would have sharded that courier. Yeah, he actually hasn't skilled anything yet, huh? But he, of course, understands what he needs to do. You just want to get the wave in position. If you're Liquid, there's a high chance that they're just playing for a level 2 plus 3 33 timer.စားလိုက် You တာ get the 2 levelsဩ of the hammer, and you get your level 2 on the Tusk. Of 33 Phoenix is อ่ะနော် actually one of the better lane မရှုပ်လို့မရဘူး counters to the Tusk, because you kind of want tax ကွက်တွေ to make ကြံ it သေးတယ်ဟဲ့လား so minus attack speed, of course. အဲ့တခုအာမ2 ၄ကွင်းဆိုတော့အာမ8ပေါင်း On တယ် the Tusk, one of the best in the world, if not the ကွင်း best in ကို the world. 185ကျက် Best Tusk. Absolute beast. To me, best Tusk. Even from like ပြီးရင်အကုန်ပြန်ရောင်းစားရမှာ is ပေါ့ where, အဲ့ဒါ like, ကြီး he really popped off in a Damn. lot of the games. So yeah, this guy when he has a free game, and I feel like he's kind of set up to, you know, be freed up. ချိန်မေးဝင် So, 950 he's gonnaကို win against အာမ Phoenix. 4ပဲရမှာ So, အေးပေါ့ he အဲ့ knows တော့ he can get the stuff, but he doesn't really pressure. So, like they also talked about on the အော် panel, ဈေးပေါ်ပေါ်နဲ့အာမ8တော့ရတော့ရချိန်မေး2ခုစာရတယ်ကွာချိန်မေး2ခုစာ Standard support. တကယ်ဝယ်မယ်ဆိုပတ်စံ1000လောက်သွားမှာအဲ့တော့ဒါလေးက let's budget see, I do like his budget style. I အာ will မ say မ it's ဆိုးတော့မဆိုး underrated as a စလော့ forward. တော့ I ပုတ် really တယ် think if ပြန် you ရောင်းစားရ have မယ်ဆို the ပေမဲ့ ultimate RD laning shot, stage if you မှာ have a weaker game, you can go the survive play. တော့ You've ဖြစ် got လို့ theတော့ follow-up ရတယ် fight ပါဗျာ against like the Dawn as well.
And you know Asa your lo axe kaung actually alo does never armor have to save. And it really sets up like all these heroes. Armorများလဲရလို့လားဟိုကခုတ်မှာပဲ level 3 fight ကြီးอ่ะနားမှာပဲကွာ No bottom ဟော lane. ပြောရင်ဆိုရင်တေသွားပြီအောက်လိန်ကိုပြောပါတယ်အဲ့လိန်ကအသေးခတ်မှာလို့ Enough for first blood. တစ်ချက်ဝင်ပြီးဆိုတာနဲ့အဲ့ shadow fiend ကမွားပြီပဲ For Tusk, well, that's a good start. That was just nicely done, and I think also like he didn't have. အဲ့ဒီဘက်ဘောက်စီရလည်းညံကောင်းလို့တဲ့လား at the very beginning. So not ဟို having a healing နေဆောင်းဝယ်လာသွေးပလင်းရောဖနက်ကောပြီးတန်ကူတွေရောအဲ့လိုဝယ်လာတော့ဒီကောင်လေးဆက်ရတာအရင်အဆင်ပြေ Schofield, maybe they give this another go, but the Lotus does go to Liquid in the end. Have the extra bit of regen when needed. It's just so much spam. Like this is still a very good Axe lane. Like Axe doesn't care about Naga whatsoever. Sure, Ursa counters you, but not at the အာ beginning. ချိန်မေးပါထပ်ဝယ်ရဟာ This item build with the ချိန်မေးကတော့ Facebook ဆက်ဖို့ပေါ့နော်အဲ့တော့အာမတူတဲက Fissure ပလက်စီပဲတွဲရှိတယ် progress any further. ဘိန်းစာမှာ3နဲ့ပေါင်းအာမ15 So it will be a level အာဆာ 4 လိန်ကို soon. ပြန်ပြီး white နေပြီ Fix that up. That is when the kill ဒါပုံမှန် potential ဆိုအာဆာလိန်က white လို့တော့ရပါတယ်အရင်ကတည်းကအဲ့လို item တွေမဆက်လဲ It's been a while since စပူရာတကောင်အားနဲ့ဆိုရင် completely berserk. white လို့တော့ရ I've seen- well, အဲ့ maybe ဒီလိုကြီးကြတော့ at ပို the ကောင်း end, သွားတယ်ကွာသိရ but when Asa maybe some khâu lên of mà the nà more đâu, recent cái lượt tournaments, hiện. when you see the hero like Thà Naga bánh with rồi. Marcy, then the hero does go kind of bonkers. Actually, that's What a genuinely play. the last time I cast Yep. an Axe game that went crazy was with the Marcy support. Kind of turns the hero into like, Just a free blink dagger beginning of the game, no big deal. yeah, no big deal. But for now, this top lane going, I mean, both of them are quite happy when it comes to this lane. For Liquid and Heroic, you have both a Naga and an Earthshaker support that are getting through the laning stage nicely. Level 4 now Reel gets him in. reeled in under the နှစ် tower. ကောင်လုံး fisher မိတော့မှာပဲ Eh, fisher it's မိရင် typical. ရှောတော့မှာနှစ် He's ကောင် got those 4 rings of protection and a chainmail now. Yeah, he's Hey, got Schofield hey. stunning up Mickey, has to pop the wand, but he's blocked off now. ဟာဟုတ်တယ်ဗျာ fortify ကာလိုက်တယ် crit တက်လို့မရ Actually တော့ tries to ဘူး get the Earthshock on the other side of the trees. He's အေး gonna go down to this crit တက် battle ပြီးတော့မီးကိုဖျောက်ဖို့ကြိုးစားတာ fortify ကာရတော့ခွေးဖြစ်သွားကောင်းတယ်ရောင် And now Whisper continuing to go on top of Insania, so this lane getting harder and harder for Liquid now. Oh, that is 5မိနစ် really 3ကောင် good ကတော့ for သွား them. ပြီထင်တယ် bro Because not just killing the Ursa, but he's losing all of those. 5မိနစ်မှာ creeps out of 1-1 his ဆို team တော့ as well. 5မိနစ်3ကောင်မပါ And ဘူး it's not 3 like မိနစ် the lane gets that 3 much ကောင် better လား for မ the သိ Ursa. Like unless you get kills, Ursa is not a very good ဘူး sustainer. 1-1 ပဲရှိသေးတယ်သွားပြီ As Boxy is looking mid, scouting if there's a ward. There is not. So he knows the right side is kind of clean apart from if there was a watcher, but it is his. ဝါနေတယ်ဗာကြိုက်လဲဝါနေတာလားဝါနေတာ1080 I've already finished. 1080ဝါနေတာတော့ If မ he ပြော were တတ်ဘူး able to refill, yeah, like in this fashion, would he be able to play mid? ဒါပဲရ He မှာ can still play mid. It just Oh, depends that on the- cold yeah, yeah, sure, so- against like more harassing clean heroes, feed လည်းမ maybe ဟုတ် you clean would- feed ကဒီလောက်ပဲလာမှာပါပဲ I think you just 1080ပဲ like လာ pick up a bottle maybe, or you just pick up an extra salve, whatever. I mean, speaking of that, the changes to being able to TP in and refill bottles finally taken. ဗာကြိုက်လဲတဲ့ကြိုက်တာကတော့ကေးကိုပါကြိုက် Loved No, it I- personally. liquid အနိုင် I really do like this change. Like just let people come.ကေးကိုပါကြိုက်ခက်တာ6မိနစ်မှာ2ကောင်ပဲရှိသေး Instead of this, oh, I die, I go TP mid. Right. I do really like the change. နောက်ပိုင်းတော့ချလောက်ပါတယ်အာဆာကြီးနဲ့ဆိုတော့ Never liked that. အာဆာ mechanic ကွန်ကာ to begin ကွင်း with. ပိန်းချမဲ့ Also, ကောင် these တွေကြီးပဲ mechanics ဒီ and ဘက်မှာ these လည်း features ဟုတ် started တယ် as bugs. စိတ်ကာတွေကွန်ကာတွေ Just a long time bug that they finally fixed. It's good that it went out. As King Jungles, he did go to the mid lane and got a good. Eh, two Queen around Bane la here. vi. Nisha with the TP, early Sonic wave available. Yes, indeed. He blinks. Hey, on it, but he gets Pascal. called. That is not the What greatest the- positioning. Fissure to ဒီတော့မှာ fall, ပဲ but they might have run out of စိုးနေ steam ဝေး on the နှစ် side of ကောင် Heroic. ရအောင်တော့ There's မှု the တ်ပေး Sonic ထားသေး wave တယ်ရအောင် onto the other That's side how I of say that. Fissure, in fact. Down goes Axe and, well, Boxy, wait Snowball doesn't fully hit, and Schofield Schofieldတော့မမီ actually ပါဘူး just gets out fine. ဒီရှာနော်ကန်ကောင်းနေ Still, the Oh, ဘလင်းရဲ့လို position ခုံ tree ဝင် down သွား for Heroic. Okay, I was gonna say that it was a good play, but still big commitment. But Nisha, he's rocking a regen rune. Yes, he is. Scream of Pain doing a little bit of damage along with the Shadow Strike now, but not going to dive any further. Although Boxy has other things in mind. Traps Schofield in the shards. Now Axe Nishaပြန် comes ဆင်း in လာ to ပြီ help finish the job. 9မိနစ် room မှာတစ်ခါယူอ่ะ Axe ကထပ်ရှော့ပြီအဲ့လောက်ဆို Whisper. He Don't break out, absolutely say la, cannot yo, fire. timing Schofield niya, kwati already di, comes to in. abi hero. Second death in a Don't row up. for Whisper. Liquid get the shrine as well. You ဖတ်တူဘက်ကြီးရှော့သွားတာပေါ်တယ်မရှိတော့ဘူးကွာ No, this is absolute textbook play. I'm a little surprised because I was mid-fight. I was checking if Analog had a TP, and it was back up. Like he could have decided to maybe TP up there, but I mean, Saberlight hitting this ult this early on, like right in time for the 7-minute play, huge. And Snowball, KJ. Well, he brings him into Analog's Sorry. arms, and the ship is အခု coming. မှကေးတွေစဖြစ်တာကွာ Do enough damage to take နှစ်ဖက် Boxy လုံးက out. So KJ ကေးမဲ့ could ကောင်တွေ be- ကြီးပဲပစ်ထား
But yeah, both Shrines of Wisdoms go to the side of Liquid. Definitely a How knight. insane ABM that Scope can be as Schofield ချုပ်လို့ရ getting သေးတယ် out, ထင်တယ်ဟုတ် doing a lot of damage to Mickey, but what Hold was on, that blood Malou. grenade? Whose was that? It was. I'm pretty sure it was Schofield's. I mean, this guy, he's an entertainer. I'm not gonna lie. Looked like a death animation coming right out of his ass. Maybe or it's something. new, you know, in Shaker Dice, it's Yeah, like maybe. AoE blood grenade. Makes sense. Well, Nisha off to a very good start. He did really well on this lane. The other day with the GPK Quinn lane didn't go quite like this, so Nisha putting on a performance. Yuma in trouble. Haven't talked about Yuma too much. ABM Might be dying here. Tries for အိုး the ဆိုးကွဲသွားပြီနှစ်ကောင်လုံးကိုပြန်တက်လို့ရအော်မန်နာမရှိဘူး Now TP in the form ပြော of ရေး Phoenix, KJ. ဇိုင်းစီနောက်နှစ်ကွက်တာရလို့အောင်နှစ်ကောင်လုံးပြန်ရှောပြီနော် Stops the dive and yeah, We'll get Sunray him. enough. Good rotation. Majestic မရှိဘူးလားမသိဘူးအဲ့ Good ကောင် timing on the Requiem. He would've Saberlight, he's going ham very squeezy. aggressive here. Level 7 right now as the TP is coming in. Starbreaker canceled. Schofield now. တခြားကြံသေးတယ်ပိတ်ပြီးရှေ့ကနေ Good fissure there. Saberlight Let does me have out. hammer though to get to the other side. He's going for first item ဟုတ်ပါဘူး Ags. ဒီလိုလေ So talk ရ to me တဲ့ about လောက်လေးတော့ကျုံးတယ် because when this initially changed, I remember casting some games where Yeah. sometimes they would get it. ကိုငါနဲ့လှုပ်ပေးဖို့လိုနေတာအဲ့ကောင်မစ်မာယူရထိုင်နေတော်တော်ကြာနေ It's First just- item. it's 4 မိနစ် the ဘယ်လိမ့်မှမ stacks, ရောက်သေးဘူးဒီ or ကောင် blade mail, and then the Aghanims. So Okay. the Minute strong jungle, buff minute like this is jungle, not hello. something you see too often. It could be that he just wants like he wants the Axe effect earlier in the game where you drop down earlier, you have more heal, it's just more strong. So he doesn't care so much about himself, but rather that his cores want to play forward. And I like this move. You're double smoking, and remember, you've got Dawn ult available, so you can outnumber your opponents at any time. Yep, you talked about the fact that Heroic want to jump in with a Berserker's Call, and that is a terrific counter as Baby. there's the Solar Guardian. That's going to be a stun. Call comes out a little What? bit beforehand. Easy kill again. Whisper dies for a third time this game. Now the tier 1 tower likely to go down in favor of Liquid. It's a little bit similar to the last series we were watching. It looks like here for the start, you know, you've got Liquid. They can be very, very aggressive. And Heroic, they need more time on the heroes. Especially, they lost both Wisdom Shrines. You don't have an egg available. At least for now, also, what, like your Earthshaker? Ah, It's blink not hole anywhere lah. close to an Echo. Let's have a look here. Analog gets himself the Invis. ဒီရှားပလင်းတွေကအရန်နေအန်ရများတယ်နော် That's going to be all for now. Song အပေါ်လမ်းမှာတွေက on Insania as well. So, of Sức course, a khủng lot này of đi con. counterplay available for them. Yeah, Whisper has a lot of catching up to do. He does. Close to, well, recipe away from the Blade Mail. But this hero doesn't really feel like a hero until you get the Blink Dagger. Yeah, Obviously, the Blade Mail will help him farm. He needs both. Well, Whisper is in the position where I feel like he has to do a lot of things in this game, but I feel like this is a position he is in frequently. Very, very skilled player. We'll have to try to make the best out of it because he lost his tier 1 tower. There's so much counterplay against him, and he's been ganked, what, 2 or 3 times already? Are you surprised there's no big stacks for him to take to try to catch up? Or it's just everybody struggle city right now? Well, so they blocked one of his camps on the left, and now Struggle they're illusion City. blocking both on the right. I နောက် guess ဝတ်တွေ some ကတော့ people stack ထိတ်ဆုံး some 3 camps, ကောင် but liquid Earthshaker ပဲ is ကွာ not တင်း the best different တော့တိတ်မကွာဘူးထိတ်ဆုံး3ယောက်က liquid ဖြစ် I mean, you can stack both, but ဒီဘက်ကောင်တွေလည်းသူ့အနေနဲ့သူ time, တော့ so- နောက်ဝတ်လေးရှိရကွာ Yeah, 4000 perhaps လေး not the best setup, at least for now, because his recovery ရန်တော့မပြတ် will be the ဘူးဝဲရ quickest. I mean, Liquid only with a 2K lead, but feels like they are the ones that are being aggressive right now. This is a good move from Heroic. When you play against Dawn, you want to aggress on this hero's lane. They're going to Hey, try for Bobby. it. X. Hammer, not going to be enough. That ends up being an easy kill for Heroic. Well, I say easy. It ဒါတော့မ doesn't သေးချင်း require သေးချင်းနဲ့ four, but and KJ actually takes it. Interesting. Well, good enough for them to just get some XP on their board, but it's a good move. You have no place top. You don't really have that many plays in the mid lane. I mean, sure, you have to do like an X into so much, so by the time that happens, they will just come over and save them. And Whisper. He will stack for himself. ဟိုကအခုမှ blame မေးရမှာငါကဝေးအောင် But you got to do what you got to do. Is oh boy. Yep. The nice creeps. block in from Boxy. ABM. MK's path there a little bit awkward, but with the Solar Guardian, it will miss. But with 3 members here, Whisper's just dead. As Schofield gonna get hit in the bot lane, does get off the Echo Slam. Nisha though, not gonna care too much. Gets the Sonic Wave. Does he want to finish this off? Ah, so fair, me, Wabi. It's a bit awkward for Nisha now. The Song of the Siren trying to အဲ့မှာ reset နာက to the Liquid နော် side. နာကဘာလဲဆိုတာပြသွား Will တ be ယ် enough. So နောက်ပိုင်းလည်းအဲ့လိုပဲလာမှာကွာ
Actually, they did ဘတ်စကာ get ကော shit. လိုက်ရင်နာဂအိတ်မလားဒုံးဘရိတ်ကဆင်းခဲ့မလားနှစ်ခုတည်းတစ်ခုယူပြီးအော်တက်စကာစနိုးဘောရှိသေးတယ်3ခုတောင်ရှိ Who just farmed everything there as well. So ပြီးအာဆာဆိုတဲ့ဟီရိုကလည်းဘတ်စကာကောတိတ်ကြောက်တဲ့ကောင်ထဲမှာမပါဘူး Oh god. ပြာချောင်းတစ်ချောင်းထဲလိုက်ရင်က you Can I do name? have cough buttons available. ဒီပွဲဒီကောင် BKB တောင်မသွားပဲအပြာချောင်းဆသွားလောက်တယ် Next time, Nick here. hold your hand out. Your ပြာချောင်းတစ်ချောင်းရ customer- အောင်ရင်သူကမသိလောက်တော့ I'm gonna keep Shannon muted for the entirety of this cast now. Are you good? Okay, he seems to be Yep, fine. that's good stuff. Thanks there, Kezu. Thanks for being my arms in this very important ကို time. မေးပါများဝင်လာပြီလားချက်တော့စစ်လိုက် No, I doubt that. Okay, as Bog, I mean, နည်းနည်းလန့်ခိုးပြနေရ Long တော့ right နည်း now, but heroic, they wanna look to တန်းရှင်းလေး strike ရှိမှရ the egg. We cannot တော့တယ်ဒီတော့ say မေး what ဝင်မ the လာသေးဘူး supports are if they get to Okay combine အဆင်ပြေ themselves. သေးတယ် The only problem is Song of the Siren, which is not yet available. အဆင်ပြေသေးတယ် For them to try and punch at the moment. Yeah, and Whisper. I mean, I know we talked about this. Yeah. 3 minutes ago, Let's talk or about- however long. He finally gets the blade mill. It has taken so long for him. I mean, his game is still the same until he gets the blink. It's just now you farm a little bit faster. But here's what I like that Liquid are doing, right? They're blocking a lot of the left side of the camps on the map. Both one in the triangle, one over here as well. And this has been blocked for a long, long time. Because you don't have to play with your Dawn. You always want to play away from this hero. And they're doing a very good job at doing so. Saberlight, even on his own, he just claims the tower. And he's 1,200 away from Ags as well. I feel like the old Ags was cooler from a conceptual The standpoint. evasion, though, Yeah. it had a lot less counterplay, to be honest. I mean, that's fair. That's fair. I find it more interesting though. အဲဒုံးဘရိတ်ကစစ်က Just that you You know. ပြာချောင်းစစ်က evasion မပါတော့ဘူးလား Choose, and then there's not that much evasion in the game in general, right? ဟွန်း I Like a guess different that's wrinkle. true. They Who might could be have it, yeah? tweaked it. I mean, I personally don't mind this one. I feel like it's a more I mean, aggressive version. this one's still good. Yeah. Just As- less choice, it feels like, you know. Mass TP here for Liquid as they get out to the top lane, it seems. Well, so they're hunting because they saw Whisper on their Watcher in the very top half, so Oh they know boy, he's here. Not again, Whisper. Hey, Not again, young ဒီ man. ဒုံးဘရိတ်ကစစ်ကျဲ Yep. Here he အာ comes. သိပြီ And that is a dead axe again. အိုးနောက်ကနေ Fissure fisher တော့ does ပေး delay ထားတယ် slightly. Actually မ does သေး quite a သေး bit ဘူး of မသေး damage. သေးဘူးဟိုမှာအကိုတွေပါရှိသေးတယ်နော် Is he actually gonna live? No way. Attempted TP, but အော် Good လမ်း try. လျှောက်ပြေးရင်တော့ shaker နဲ့ really good attempt. It's gonna cost ကိုလိုလိုဒီလိုလိုလေးလွတ်သွားမလားလို့ Saberlight just staying on the backside to make sure he doesn't get cheesed here. Burning away is Schofield. Double kill for Boxy. ဟိုတယ်မထောက်တင်ဘူးလမ်းလျှောက်ပြီးအတူတကွပြေးရမှာဟိုကောင်လေးအကိုရှိတော့အရင်မကက်ရ Because ဘူး the တဲ့လား thing for heroic is that they need more time in order to like change the state of the game. အရေးတပွဲပဲကြံတယ် They တဲ့ don't ကော have လိုက် so much catch. They don't have the best team ဒီ fight. ပွဲဖြစ်လောက်တယ်အာဆာတို့ဘာတော့ကောလိုက် It's ယူ really important ယူ to မဲ့ try ကောင် and နေ get Whisper and Schofield to this timing, and that's ကော what လိုက် this Schofield material is ကောင်နေ like even so much better. ဟီရိုဆောင် Those တက် are တဲ့ the ကောင်နေ perfect တော့ kills for ဖြစ် them နိုင် to get on the map at the moment. အများကြီးဖြစ်နိုင်တယ်ဗျအများကြီးဖြစ်နိုင် Boxy again trying to sell. Oh, nice shards blocking in analog. That is much harder to do in this little area. Insani's in the vicinity as well. Yuma with the Requiem to try to create some အဆိုး space. The boat သိုး is ခွဲတာ coming as well, ဟိုအောင်မ but the ထိပါဘူး Sauna နီရှာကိုမထိပါဘူးပြီးတော့နာကအိတ်တာကြီးရှိနေတဲ့အချိန်မှာဒီကောင်လေးအဲ့လိုစပဲကြီးရှောက်သုံးတာကြီးကအန်နေတော့တော်တော်များသားလို့အဲ Because this would be a very big kill for him. Gets off the Berserker's call and the first dunk of the game for Whisper. And now he's only 500 away from finishing Blink Dagger. Now that was very big for them. နီရှာဘလင်းနေခုံမြန် They ပြီ need to အဲ့ help လို Whisper ရှောက် to ပြီး get တော့ to his timing. ဘယ်တော့သေမလဲမသိဘူးနီရှာကတော့ကောလိုက်မယူပေးနိုင်လားဘူးထင်တာပဲစွတ်ခုံ That's a တယ် lot of damage onto Whisper. Schofield does have Fissure to help out if needed. Nisha is definitely thinking အဲ့လို about သေ it. သေမဲ့အနေထားတွေတော်တော်များနေပြီ Has the Sonic way. I mean, he would get the kill, but it might cost him, which would not be worth. Yeah, you can only go here if you're not. What's the Dawn ult situation? It's up now, so maybe that is going to be the difference maker if you decided to stay. And now, and 17-minute blink on position for Tusk, by the way. Yeah, That's crazy. no, it's Boxy. This guy is What a just so beast. damn good. He set up the whole lane. They got the first blood down bottom. He's been making good moves around the map, blocking some camps, and his timing. Okay, Schofield, bye bye. Yep, just a matter of time here. And bot lane, this is a Oh my much God, bigger kill. Yuma will be eaten up by Mickey. Yep. My goodness, is that an Ags on Ursa that he's building? That's a really early. This is Aghanim this is Scepter. about to be the worst Axe game I have ever seen.
My goodness. You jump in, there's a Dawn ult, there's a snowball save, there's a Song of the Siren, and Ursa can just pop Enrage. Yeah. Unless you're gonna combo it with an Orchid on someone. first whip ပစ်တာ You're not buying Orchid on these heroes. အဲ့ hero first whip ပစ်မှာတော့ counter တွေကြီးပဲတောက်လျှောက်တန်းစီပြီးထွက်လာ Dawn Breaker တက်စကာ Asa Wow, that was an aggressive chant. Imagine if ဘာမှလုပ်လို့မရတော့ဘူး off lane ကြီး only in pubs. Yeah, only in pubs. That's true. As the group up now from Heroic. They want to contest the Rose. Analog leading the way. ခုံးမြန်ပြီ blade In the air, there's a Solar Guardian. စိတ်က Up in a bit of trouble. အကို And the Echo Slam to အိုး follow. အဲ့ဒါပြောတာကိုပြောနေတယ်တောက်လျှောက် For Heroic. အဲ့ကောင် blade တွေစွတ်ခုံနေတယ်လို့ဘယ်တော့သိမလဲမသိဘူးလို့တကယ်ကြီးအောင်ကြီး Question is, do they have the catch? They are slow to a crawl at the moment. Mickey blink အဲ up. အဲမိခဲ And, အော် That was မိခဲ the လွတ်သွား animation ပြီ of the X. Very. အဲ့လောက်ထိမခုံသိဘူးလေလို့ Queen Bane ပလင်းနေတာခြံထားမှာဒီကောင် Tell me about စွတ်ခုံနေသေမှာတော့ Ags against သူမြင်တာနဲ့ခုံပြစ်နေတာအဲ့ဒါကြီးကနည်းမှားနေ What do you mean? You can't hard dispel. ပိန်နေနဲ့ထိမ့်မရ No, မယ် no, နီ you ရှာ just- I'm pretty sure you can သိ just သေးပါလေ shoot ထိမ့် damage during it. Yeah, but you can. But I'm not saying. ဟို You သူ don't က get အနောက်မှာနာကအိတ်ပေးမှာပဲတခုခုဆိုရင်ဆိုပြီးတော့စွတ်ပြီးတော့အဲ့လို position ကို dangerous နေရာမျိုးတွေရှောက်နေ Because you have super high damage. ရှောက်ခုံ Yeah. But အခုတော့ကြွားသွားပြီနည်းနည်းတော့မှတ်သွားလောက်ပြီကွာ fight back. That was a fight without the blink on scope. ဟိုကောင်တွေကနော်လုံးလို့ရရင်အကုန်စပဲတွေက synergy မိသွားရင်အကုန်ပျောက်သွားလောက်တယ် Okay, I got my. It's bullshit စိုးခွဲတာပြီးရင် Yeah, keep it အ up. ကို Well, supernova ကြည့်အောင် battle စပဲတွေကြီးပဲလုံးခွင့်ပေးလိုက်ရလို့ကတော့ဟိုကောင်တွေတကယ်လုံးမဲ့ကောင်တွေ I'm not coughing. All right, it's fine. Well, they won this fight. လုံးခွင့်မ without ပေးသင့် the ဘူးလားလို့အဲ့လို which is kind of like the hard mode of the hero. So now he does have the blink available. Because if they do get to combo their spells together, they are very strong. He just randomly screamed at pain. He didn't even know he was there. I guess the Sonic Wave off attempted TP Ooh. and another burst of damage. Krisa. For Nisha. Krisa နဲ့ That was crazy. I think he did not see him at all, and the scream of pain just happened to hit him in the fog. He's like, oh, Yeah, because it went over there. That was very fortunate for Nisha. Well, Quap with a good game is definitely quite a hero. We have an X mark onto Insania. Song available if he wants to. Yeah, gets boated. Won't get it. And Sunray is going to be enough with the right clicks from Yuma. That's okay. I think you can just hold on to the song for like the bigger engagements because it's the only job he really has in this game. Bail his team out as Heroic. They want to use this timing. Active Rune is up. Name of the game will still be about Roshan. Can Heroic kind of find a fight there? Can they stop Liquid from taking it? Because if they win the fight, they can take it themselves with the SF. And when it comes to Roshan, obviously Ursa is going to be the one to be able to solo it if he wants. But I feel like Liquid have a really good team in the pit as well. Obviously, you do have to worry a bit from the Heroic side. They have a lot of wombo combo potential to try to contest. The thing How is, important is it to contest this first? combo Roshan? combo it is quite အာ important. The problem Roshan for နဲ့ဟို Liquid က is နဲ့လဲပြီလားမသိ you ဘူး can't Tormentor just နဲ့ go into the pit without knowing where Heroic are. Right. Because if Hey. you go into the pit, ဒါပေမဲ့ you have Asa to Roshan လည်းမ by သွား his ဘူး Heroic graph, which is like Ah. massive AoE. liquid ဘာလုပ်နေတာ So ပုံမှန်ဆိုရင်ဒါ Roshan သူတို့ယူရတော့မှာ gonna take Roche doing this, and they're absolutely Tormentor နဲ့ Roshan နဲ့ကိုအဲ့လို That's trade ကမဲ့ big အခြေအနေကိုဟိုကောင်တွေကနှစ်ခုလုံးယူဖို့အတွက်ကိုလာနေပြီနော် shot they could have gotten. အောက်မှာတစ်ကောင်တွေ့သွားပြီဘယ်သူလဲမသိဘူးအာဆာကြီး And the Donald, Yep. Oh my god, Shot Liquid comes throw downနေပြီ onto Liquid Mickey. throwနေပြီ Bear is dead, showing off the newly အယား shot from Schofield. They get the second Liquid core တစ်ခု kill. ခုတော့တစ်ခုခုပဲဒီကောင်တွေဘာဖြစ်သွား Now a double kill for Whisper, who is ဒီတိုင်းမှာ Roshan ယူရတော့မှာ I dare say. oh, absolutely, they're all in the game. Roshan မယူရင် Tormentor ယူနှစ်ခုတစ်ခုကလောက်ရမှာကွာအဲ့တော့ They're hero တွေတစ်ခုယူသွားနိုင်ရင်သူတို့နောက်တစ်ခုတော့ယူနိုင်ရမှာအနည်းဆုံးနောက်ပြီးတာနေတဲ့ဘက်ဖြစ်တဲ့တော့ Roshan ကပို the way ယူ that တဲ့ they want. Liquid now actually have a really အေးဟိုကောင်နဲ့နှစ်ခုလုံးယူသွားပြီ This would be a perfect နေ opportunity ကောင်းပြီ for အဲ့ဒါ Roche as well. yeah, why not? Taking it away from any Ursa lineup, super high of importance. Really nice play from Heroic. Liquid should be kind of kicking themselves about the last couple of minutes of this အဲ့လို game. ဆိုရင်ခေါ်လိုက်လေရေးကြီးလောက်တယ်နော်ဟိုမှာအာဆာရှော့သွား Now whatever happened at ခေါ် the လိုက်သ game, မားကြီးလည်းမျက်ခုံးလောက်ရပြီ Sunray for the extra heal, but eventually Yuma does take the Aegis. First Roche of the game to Heroic, who say now definitely have the lead. liquid ကဟမ် liquid ကဟုတ်ပါ Nigma နောက်လိုက်နေပြီတင်တယ် The closest by far. Nigma လမ်းစဉ် Nigma လမ်းစဉ်မိနစ်20 30ဆိုရင်ဟမ် We tried to How make do you that get sound in? close, of But course, they or I weren't. did, but you really struggled. I'm sorry. I noticed you were struggling. Yep, keep it up. No. I don't like lying on broadcast. ဘာမှရှိလဲတဲ့ EWC လေး bro ဒါ Neutral. EWC Yep. I mean, that group doesn't proc counter Helix, right?
You mean when they hit, it doesn't count as a hit, or when they miss. I think that's how it's coded. Esport walk Esport walk I mean, it's still kind of good against Ursas and whatnot, so ပြောင်းရပါရင်ပြောင်းရပါရင်တော့ it's good. နည်း AC တော့ဖြစ်သွားလိုက်အားရနောက်နေနော် I mean, Axe doesn't wear underwear. The good old, I feel like Zai would always play the Diaper man. exactly diaper man himself. Slacks would be proud. And Schofield in the trees. Yeah, this is just where he likes to roll. Oh my, Boxy. Okay, he sniffed him out. ဘောက်စီကပါ And မ these ဟ are တ် in တာ the area as well, so this should be an eventual kill as long as they can cancel the blink dagger and Ay la. have that in spades. ပလိန် dust bay ထဲမှာရှိနေတဲ့ကောင်ကြီးကို level 6နဲ့ပြေးရိုက်တာနော်ဟို I ကောင် guess we saw him Pick on a wave or taking up the loaders. ဟိုကောင်ကြောင်သွားပါပဲဟာတယ်ဘလို့သိရလဲက Why he was there? Too busy talking about the underwear on Whisper. Is Nisha with the shadow strike now? He's in trouble. And Mickey jumping in, and yeah. the အာစာပြ underwear ကြောင်း will save you against the လိုက်တော့ bear. ကုတ်ပြီအခုမှစပြီတကယ်ကုတ်တော့မှာ That is a big kill for Liquid. အေးကြီးတွေဘာတွေကရှော်ပြီးလိုက်တာဖြစ်ဖို့များ So အဲ့ for ဒါလို Saber မျိုး on ပွဲ the ဆိုရင်ဒါ Dawnbreaker, ဘူဒင်းသူ after ကေ the Axe, what Roshan exactly yes is က the ဒါ typical ပောက်သွားပြီ setup? ပြောလို့ရတယ် Looks like a BKB. နော် second Roshan You said အာစာရအောင်ရမှာကိန်းတည် Yeah, it's super. And Dawnbreaker, the nice thing about this hero is that you have a lot of builds. I think if you want to, as I'm getting distracted by all the yelling of the other stage, you have lots of builds. I like AC. In this case, I don't blame him at all for the BKB because as the tournament is kind of progressing, people are realizing you just want mass, like, team fight against the Dawn. So when he drops down, he doesn't want to just die to collateral. So the BKB after the Ags makes a lot of sense. အဲဒါကြောင့်ကိုနေမတက်တာပဲဟုတ်တယ်နေမတက်တာလန့်လို့ EWC ဘာညာအဲ့လိုတိုက်တယ်မှာတက်လိုက်ရင် Heroic want to do ဒါ with စစ် this ရင် Aegis. တန်းမိသွားမှာဆိုဒါလည်းအချိန်တိုင်းမိလောက်တယ်ပြောမရအောင် Opposing team ကို against ပေါင်တင်ထားတဲ့အချိန် the မှာ first Roche. ကို channel ကိုကိုက Don't do anything with it because ဒါပေမဲ့ပေးလိုက်ရတယ်ပေးလိုက်ရတဲ့အချိန်မှာ Insania သူ thinking သိ he သွား was မှာ trying to hit song but it gets chopped. လာစစ်လို့မိလို့မေးတွေပါဆက်ရင်တော့ကိုနား Yeah, မှာ a good recovery after နောက်ရက်တွေ not ပြ so လို့ easy မရ in the တော့ game. မမီမချင်းပြမယ်လို့ပါတော့သိရ Kind မှာ of Liquid want to finish up their BKBs. စာမလာမချင်းပြမယ်လို့ပါတော့ Saberlight, of course, we're trying to work on theirs. Make it working on a basher. So Heroic, they get to use this time. အဓိကအဲ့ဒါ subscriber နည်းပြီးတော့ I mean, You we are have two nailed. good egg hitters on Liquid. ဒီကောင်တွေ which is, of course, ပယ် Nisha ချလိုက်တာ and ဖြစ်ဖို့ Mickey. များ But without BKBs or without ဂျာ the ကြီးတို့ song, ပါလို့ဆိုရင် not too easy ရတယ် to ဂျာကြီးတို့ပါလို့ဆို clean feed သွားတောင်းတာရတယ်ကိုသွားတောင်းတာမရအောင်စိတ်မကောင်း Three options, you mean? I mean, to be fair, မျက်နှာလိုက်တယ်ဒီကောင်တွေ they do. မျက်နှာကြီးကဟင်းဘက်ပါလို့ I mean, maybe I mean, it when we depends a bit also on Whisper. တက်စကားပါကြီးတော့လည်းမဖြစ်နိုင် So during the song, he တက်စကား can protect တက်စကား you. စစ်ဆန်ရတယ်တက်စကားစစ်ဆန် I mean, the Cent, ad placement 7 is cent. gonna be it becomes more important. 50 when you have cent. this many counters anyway. Might have to be something on the outskirts. Plus, if they're grouping up to kill the egg, that sets up Echo Slam. So Yep. it's not And it a also, super free one. that's also time where SF is not being focused by the Ursa, which is it's not that it's not an easy SF matchup at all. You obviously have to ဒါ keep ကြီးက your ရ distance. ရတယ်မပြဘူးလို့ပါလို့ပြတယ်မဟုတ်ဘူးလားအရင်နေ့တွေကတော့ तू ပြနေတွေ့သေးတယ်လုံးဝ clean feed နဲ့ Analog looks like the BKB is finished. ဟောဒီနေ့တော့ तू မပြဘူး As Basher comes online for the Ursa. Top net worth right now for ရတော့ရတယ်မပြဘူးလို့ Haven't been able to feel him too much after the very explosive early game. ပွဲတွေကအရင်များတယ် Axe. ဒါ group ပြီးလို့ရှိရင်သူတို့ဟိုဟာရှိသေးတယ် elimination stage ဆိုတာရှိသေးတယ်အဲ playoff မဟုတ်သေးဘူးနော် playoff မဟုတ်သေးဘူးဂျားထဲမှာ elimination stage ဆိုတာ One at the Roshan, Đi the đi other đi. one at the gate. I mean, he's still top net worth, so he's အဲ့ဒါ doing ပြီး okay. တော့မှ playoff လာမှာအဲ့တော့ပွဲတွေကတော့အများကြီးပဲ But I kind of feel like it's not. Group tooက easyတ for this game သတင်းမှ without မပြုတ် BKB, ဘူး so he may have to go back to it later. So maybe in hindsight, I don't like the Ags too much because you actually ဟာ have so much ဘာ save လို့ that even if they လီကွစ်ကလည်းအကုန်ပေါ်တယ်ထောက်သွားတယ် hero တွေကလည်းအကုန် base ကိုပေါ်တယ်ထောက်တယ်ဘာတွေလားလို့နှစ်သင်းလုံးကသတင်းနဲ့သတင်းရှောင်နေရလားမှတ်ရတယ်ကြည့်အောင် It's gonna be 7 ဒါမှမဟုတ် lives, idea so you သွား gotta တူနေတာ get that ဒီကောင်တွေ action first, so you can ဟို consume it soon. base ကိုပြန်ပြီး smoke ပြီးထွက်လာတာ liquid ကချဖို့အတွက်ဖြစ်ချင်တော့ hero ကကောင်တွေကလည်းအဲ့လိုချဖို့အတွက် It's expired. I mean, Liquidပြန် has လာ a တာ good grasp of the map right now. နော် Bottom strategy all the သွား way. တူနေတော့နှစ်ဖက်လုံးမတွေ့တော့ဘူး Top ပြီး is သွား also အမှ being နေကောင်း controlled by Insania and his illusions. Smoke from Liquid. Jumping is a lot အဲ့တော့ပွဲရှိ harder ရက် to လေး map. မပြေပဲပုံမှန်လေးပြလေအခုကပြလိုက်နေဟာ Inside of Heroic. တို့ခိုးပြနေရတာလို့အမှန်တကယ်မပြမလို့ပဲ
အင်္ဂိမ်းကပြတော့ကြည့်လို့မကောင်းလို့လေမပြဒါမျိုးတွေခိုးပြရင် channel ပြတ်မှာ bro Sonic Wave only hitting Whisper, but is it enough damage? He's getting healed up. ချပြီဟိုကောင်အရင်ရှော့သွားပြီကွာ X ပါဘာမှမလုပ်ရသေးဘူးမ Sound of the Siren Requiem မရှိဘူးဒါကိုရှစ်ရှိသေးတယ်ကိုရှစ်ရှိသေးတယ်ယူမပေးပြီလား Okay They're both resetting on each respective side as Nisha blinks in. Oh, a ghost land. ဘာဖြစ်သွားလဲဘာမှမဖြစ်ဘူးအတဲချတဲ့ KJ စတိုင်ကကွာနေတာကွာ did earlier and that fight now ends for Heroic. လက်ကွာနေ Fourth member ဟိုကောင်နေချသွားတာအตาလေးပဲဟမ်အตาရလေး only losing one. The start of the fight even looked It looks for good. Heroic in my mind. Yeah, I agree. Like you jump in on the Ursa, but Insania just gets a really good ဒီ reset. ဘာပွဲပြမှာလဲပြီးတော့ Falcon ကြီးကစုပ် You know, make it စုပ် have a နေတာ second Falcon က right ပေ into နေတာ the fight and Falcon က just ပြုတ်လောက် gets တယ် to pump out စ all ကော the စီစီ damage. ဒီနေ့ကဒီ series ပြီးရင်ပြီးပြီလေဒီ liquid ရဲ့ hero ရဲ့အခုဒါနောက်ဆုံးပဲဒီ series ပြီးဟိုဘက်မှာလည်း Parivision series ပြီးရင်ပွဲကမရှိတော့ Gonna come here as well. Good dodge by Saberlight. Yeah, he does a really Yo, nice job. man, Nisha I coming go- in to help out, so easy TP for him. ဝင်းစပါတော်တော်ဒင်းနေတာဒီပွဲဒီကောင် I'm sure there was a time in the beta of Dota that would have crashed the game. Endless loop of damage being reciprocated. Nisha will be fine, just gonna blink away. So lead is back in the hands of Liquid. Might just have one of the next fights be about Roshan once more in this game. Like အဲ့ရီကရှိသေးတယ်တဲ့ဆက်တိုင်းနဲ့ကောင်းနေရငငယ်ရလို့အရင်အောင်ဆိုင်မခံရတော့ဘူးဒီကတော့တော်တော်တာဝန်ကြီးတာတဲ့ they all know and love. ဩဒါကတော့ဘယ်လိုလဲဆိုတော့ This absolutely is the correct choice. အဲ့ဒီခေတ်တုန်းက ဘူတာ standard ကြောင့်လည်းပါတယ်ဘူတာ standard ကဒီလောက်မမြင့်သေးဘူးအဲ့လောက်လူတွေကသိပြီ hero တွေပါစုံစုံမကင်နိုင်ကြသေးဘူးကွာသိရမလားအဲ့လိုမျိုး Kerofin ဆိုလို့ရှိရင်တော်တော်ကြမ်းပြီးတော့ performance ထွက်နိုင်တဲ့ကောင်တွေပဲကင်လို့ရတာအခုဟာ player တိုင်း Pops the နီး Ghost ပါ Scepter with အကုန် Thunder Kerofin Down. ဆိုတာကိုကြီးညက်သွားပြီ Used ကွာ a couple times now. Gonna get punched and destroyed. Yeah, Ghost Scepter and Axe, not exactly the most common. No, I But mean, အဲ့လိုမခံစားရတော့ဘူးသိရမလားအဲ့လိုပုံစံ yeah, I မျိုး mean, ဖြစ် it seems counterproductive because you have ဥရာရှိသေးတယ်ဥရာနဲ့ဟုတ်လို့လား Of course, don't forget the underwear. It's- This three it's being just about BB the 10 fact Neo. that staying Chila. alive in fights is the most important thing. He needs to get off a second round of call, maybe a third one even. Because I do think drag ဟော out tie fights breaker is ပဲ really ဟုတ်တယ် insane Oh, for ဥ aggressive ရာ play. ထွန်ရာ tie breaker ရှိသေးတယ် A montage of blinks right now. အဲ့ဘွဲထွန်ရာနိုင်မလားမသိဘူး tie breaker ဘယ်ဆော့ဘယ်လောက်ဆော့อ่ะဘယ်ဆော့3ကွာ And Liquid. ဘယ်ဆော့3ဆိုရင်တော့ထွန်ရာနိုင်လောက်တယ် 9K. Okay, so let's see. We did see it in the last series where once you have a nullifier, it becomes a lot easier to kite the Ursa. As Analog, he did split his Radiance to complete that. Because of course you keep hero purging 19k တဲ့ both his little jumpy jump and the อื overpower. มနည်းနည်းခတ်သွားပြီ I mean, hero 19k ကနည်းနည်းခတ်သွားပြီ liquid ထပ် throw မှရမယ် liquid ကတစ်ခေါက် throw ပြီဆိုတော့ဒီကောင်လေး I Nah, like- agree with him as well. if I'm being first honest. Roshan That's a ပေးပြီး lot. တော့ It's ဒီကောင်လေး throw ထားပြီးပြီ Vision's coach. အမိခေက BK ပါထပ်ထည့်ထားတယ်ဘယ်တော့တော့ safe side ယူလိုက်ပြီလဲဆို All right. That's You gonna perfectly need- normal. hero နောက်ထပ်8កောင်လောက်သေဖို့ဆိုတာကြီးကတိတ်မဖြစ်နိုင်တော့ Gold Got the Scepter. Sonic Wave and enough Ooh, damage for not Whisper one to touch, drop sure. again. The game is really slipping out of their hands Yeah, it's like getting very hard now. quickly. It's got a shield rune, 12k lead. Shiva's that's about to come up as well onto Nisha. analog ကတော့ညံနေနေကောင်းတာတယ်ဒီမှာ radiant ကြီးဖြုတ်ပြီးတော့ I mean, I do feel like unifier they ပြောင်း lose လိုက်ပြီ something ပေါ့အဲ့တော့ getting rid of asa ကို the နည်းနည်း Radiance ပြဿ on နာ Analog. တော့ပေးလို့ရတယ် Huge overpower ကို but it display လို့ရအောင် depends on what ဆို they feel တော့ like they need in one of the next fights. Like, do they just want to take out the Ursa? Die fight becauseကိုတစ် then, ချက် well, ကြည့်ရ the အောင် nullifier helps. Dawn Breaker ကိုပုံမှန်သွားရှာနေတယ်လောလောဆယ် Keep him away. ဘတ်စကာကောင်းနေဆိုတော့တက်လို့တော့ရလောက်တယ် That much other stuff. There's no solar crash. ဘတ်စကာကောင်းအောင်ဖြစ်တယ်အကူစလန်ပြောတာ It's mainly to deal with him. အဲ Now, အဲ Mickey အဲ takes မ out နက်ပိုင်း Roche. မနက်ပိုင်း So second, Roche is in favor of Liquid. မလိုက်ဘူးပါဒီကောင်လေး Maneuver his way out of this potential gank as well. Yeah, he's going for the AC next on the Dawn.
So getting quite strong, stacking up the auras now. Okay. Oh. Berserker's call. Whisper. Ah,ဘာဝင်လောက်တာ right Whisper now. He gets blocked in as well. But the reinforcements have arrived. Echoes like the one, a big solar guardian coming in. A song to reset. Now As yeah. Nisha wants to jump in. He really got on it. Again, now that, yeah. Back instantly though. Now Schofield. အကိုကြီးလည်းအဲ့ဒီတက်စကားကိုဝင်ပေးလို့ပြီး Will get punched into the air. He has ဘက်ကလည်းလျှောက်ကောဝင်တကောင်လေးပါအေးနှစ်ကောင်တော့မိသွားပြီသူခွဲတယ်အိုးဟုတ်တယ်ဟာဂိုးရှင်းနဲ့ The dunk is not there in time, but they still have the X as Nisha eventually is decapitated. Wow. Now that's first life. ကြောက်လုံနေတာမဟုတ်ဘူးဟာတကယ်လုံနေတာဟာ Let's go ကောတော့မယ်အေးမိသွားပြီ To cancel it as Mickey, all he can do is try to fight his way out of it, but Whisper. အဲ့ဆိုတော့ 19k ကဖြစ်နိုင်သွားပြီဟာဟိုကောင်နေ He came in clutch. ကွန်ဘိုကြီးမိသွားချက်တည်းอ่ะ ကျန်းလာပြီလားအဲ့ဘိုင်ဘက်နှစ်ကောင်တော့ပေးလိုက်ရဒီကောင်နေအဲ့လိုမျိုးရုပ်ရုပ်တဲတဲဖြစ်အောင်လို့အဲ့လိုမသိရင်တရိုးတဲ့အထားကြီးနဲ့ကွာ liquid လဲကြောင်သွားမှာသိလားဟာဒီကောင်နေဘာလုံးနေရလဲဗောအတင်းကြီးဒီကောင်ရင်းတွေဝင်သေးနေတယ်ဗာညာအဲ့မှာဒီအဲ့ရဆတာပဲအော်ဆိုလဲလုံနေတဲ့ပုံစံလိုနဲ့အဲဒါဆိုလဲအကိုကြီးကိုအဲ့လိုရှောက်ပေးတယ်လို့ပြောလို့ရတာဗော The song does put a little bit of a stop to အ the ตาကြီးပဲ liquid ကအေးဆေးဆိုပြီးတော့ဆိုင်သွားတာဒါပေမဲ့ဟိုဘက်ဘိုင်ဘက်နှစ်ကောင်နဲ့လဲဆိုတော့အတဲပြန်ကြောက်သွားတာနော် Burst damage that အဲ့မှာ Nisha BKB duration ကကုန်နေပြီ change anything. ကောင်နဲ့အဲ့ကွက်ကိုစောင့်နေတာအဲ့မှာဘတ်စကာကောနှစ်ကောင် That was nice. into the sun div. ဟုတ်တယ်ဖိတ်သွားတာတဲ့ It's Phoenix because he could have done a lot there. ကွက်မိသွားပြီ liquid တို့ Well, I do think that's the impressive stuff, and that's what people should look at more. How much impact can some players have with low net worth? I think Whisper at times does a very good job at that. Notoriously, I feel like Zai used to be the best player at that ever. You could throw him into the Wolves 1v4, and he'd find a way, buying some tranquil boots on his offlane. Yeah, Whisper's a အ beast. ပွဲကတော့ဘလို့စောစောနိုင်လောက်ပါတယ်ကျွန်တော်ပြင်အာဆာကိုတသက်လုံးမနိုင် The Aghanim Scepter on the Conquer. So he's starting to get there when it comes to the scaling. Cannonballs. Are you a fan of cannonballs? It's decent. What do you think? ကန်နံဘော I think it's extremely underwhelming. Yeah, it has been like buffed. အဲ့ကောင်လေးစကားပြောတာနားထောင်ရတ It's ခါခါ also ရီ not နေရ too bad when you think about. It ain't no water park. That's No, for sure. I mean that was way too good. Yeah. But I like it when you play into saves because it means the second round of bow that might hit like the guy coming down, like Dawnbreaker when she drops in, or maybe on top of the snowball. ပွဲရနော်ချစ်ချင်းပြီးွားတော့မလို့လို့ ਨੇ လောကလည်းပြောရမှာဆိုတသိန်းကေတောင်ထက်ပြက်နေဒုံပဲဒါတောင် Not poor by any means. အဲတက်လို့မရတော့ဘူးနည်းနည်းအဟန့်လေးတော့ဖြစ်သွားပြီကွာအဲတက်ရူရှန်လောက်ကိုပြန်ဆောင်ရင်ပွဲက duration 40တွေပါရောက်ပြီဒီပွဲ Well, the Aegis consumed super fast, so now that we're kind of in this awkward place of the game where it feels like Liquid want to go for Roche, but they have to wait a very long time, minimum 4.5 minutes. Yeah, which is why I like that they did just pick up a gem on Insania. Like when the map or when the game is going to slow down, you want to try to take any space you can from the opponent to make it easier for you to pick them off. So you've got Naga, it's going to help you with the map. Overall, you have Dawn that can help you always as well. Because Liquid do already control Heroic's jungle. So if they get the map into a good spot, they can take over the enemy triangle. Like Vlad's next on the list for KJ. Getting all the supporty items. He'll steal the rune as well. Butterfly for Yuma, I assume is what that is going to be, unless he wants to go for Swift Blink. Yeah, he went for the talisman already. ဒီမှာ item တော့များနေ So that's going to Good force, choice. I assume, an Fly. MVP at some point from Mickey once he comes Asa in không the này. bags, of Yeah. course. Which Ai- is ai quite item a này nè. miles away. He wants ဘယ် to item get တွေ some မ break နိုင်ပါ first, ဘူး and ဟီ like ရို you က said, he has အ to ကွင်းပိန်းကိုတော့ပြစ်လို့ရ to make ကွင်း a ပိန်း slot. နေဒုံးဘရိတ်ကာတွေခဏလေးပဲခဏလေးသာပြောကွင်းပိန်းကရှီပါကက်ကြီးနေဟာ Stat loss and all that. Yeah, မာတော့မာ but obviously ကွင်း the ပိန်းကိုတော့ MVP သူခဏလေးပြစ်လို့ရ kind of ပါ a မယ် necessity. ဒုံးဘရိတ်ကာလည်းအစော်နေ I okay guess you could bank on Nisha to carry you in long fights later with the Aghanim Scepter. Why do you lose the stats? Is that, I mean, Alk get. မာရီပဲထည့်တာဟိုဘက် Yeah, ကောင်လေ I mean, but Alk is the exception. But, I mean, would it break things if you Probably gain not. the stats? Like, No, who cares? maybe they just think it's too good. I mean, to be fair, you free up a slot. I Yeah, don't that's mind. the, Sure. that's the big thing. That's true. အ Call စကာကောရှီပွက် Foxy ကြည့်တယ် in no man's land right now. He's going to make it difficult, or at least annoying. They have to use the Yules to make sure he can't blink away. Will be torrented and killed off. Analog looks like Refresher is next on the list for him. He's becoming quite strong.
Like also, Pirate Cloak for Nisha, that's nice. that is a very good one. As if Quap doesn't already reflect enough damage. Yeah. But yeah, Butterfly ကွင်းပိန်း for အဲ့ you အဲ့တိုင်းရတာကြီးက over ကြီးဖြစ်သွားပြီ the play မေးရောဒီ Yeah, he ဟို sure is. Solar natural Guardian item coming play in. မေးရော He's got the BKB Ghost Scepter combo. ပြီးရင်တဲဟိုဟာတဲလန့်အောင်ဖြစ်တယ် Does ဟိုဟာ get away, fat sit as now ကော the X under In name Saberlight, goal. and it is timed nicely. ကွင်းပိန်းက There's တက် the တော်တော်ခတ်သွားပြီ cannonballs. Little apples beating at the back of Dawnbreaker's head and chopped to the ground for Whisper. Very nice skill and good tip from Mr. Yuma towards his brother. Because yeah, Analog is having a very, very good game. Laning stage, not so easy against the Quap, but he's been very, Yeah, I've been very impressed. stable. ဒီကွက်ကတကောင်ချင်းစီအားချောင်းနေတာဒီကောင်လေး 20 of တန်းအံ့ Liquid's ငံ 24 လောက်တယ်နော် kills အဲ့လိုသွားလုံးနေ only on the off lane. တဲဝင်းဆိုတာဟီရိုကတန်းအံ့လို့ရတယ် Schofield has အဲ့ဒါတပွဲပြီးသွားတာနဲ့ဒီကောင်အဲ့ armor reduction and they're still stack kind ဖြစ် of သွားပြီ going ဆိုတာ through. နဲ့ Oh, တောင်း he's သွားပြီ still ဆိုတာခ having ဏ huge လေးပဲ impact on the Yeah. game. That's the crazy part. အားချောင်းလို့မရဘူးဒီကောင်လေးကောင်းကောင်းဆုံးမရ Definitely အောင် separation in farm though. Oh yeah. So they want to take the top tier 2 here on heroic. အခုတော့မှ T2 တွေပြန်လာပြီး pressure ပေးနေ At ပြီ what point do you get rid of the mask? I'm guessing that's next. Go for what, Satanic or something? That's gonna be one of your next ones. Probably Satanic. Yeah, Satanic's your best bet. Just allows you to like disengage, stay away, then also like heal back to full, go fight again. I did not lose your voice screaming that loud. Ask him. Let's get him on for a quick interview. Yell Bring him at on for a him. TriCast real quick. That'd be very useful as Valorant coach. Oh, that'd be great. ဒီလိုကကွန်ဘုံမင်းတော့ဒါမှမလောက်ပါမလားဟာကွန်ဘုံမင်းဒါမှမလောက်တာဗောဟိုရှေ့မှာဘတ်တယ်နှစ်ပွဲလားမသိဘူးဒီကောင်လေး That ကွန်ဘုံ would be a huge, ကွန်ဘုံလောက်ပြတဲ့ဘတ်တယ်လောက်တယ် huge storm. Meanwhile, Valve's like, အဲ့ဆိုခန်းဘက်သွားကွန်ဘုံမိသွားလို့ဒီ whatever you want. ကျန်းတယ် Overall, အဲ့ they're ကွန် getting ဘုံ some pretty good items. ဒီကစူပါနိုဗာရဲ့ဟိုဟာရဲ့ကျန်းတာ Recran ဆိုးရဲ့ကျန်းတာအကူဘာညာခဏထောင်းအကူကလူနေရင်ဒါမှမဟုတ်တိတ်မထွက် Does that increase the အဲ့ Supernova Sunray It should, အဲ့ why အတွင်း not? မှာ I'm ဟို pretty sure it's just codified Recran in the ဆိုးနဲ့ Phoenix စတန်နေတဲ့အချိန်အဲ့လိုကိုရှစ်တွေပါနေ You have it on your Phoenix အဲ့ also. ဒါတော်တော်ကျန်း damage က Phoenix ကြီးကနေအများကြီးထွက်မှာ Sunray က damage များ It's a range. You know? Well, that Kill makes က sense. 90 The တဲ့ boat will be more, and so it'll will be- the Taurus. ကေးက90အခု 40ဖြစ်နေပြီ So you Oh. pay, that's your job to pay attention. I'm paying attention. ကိုလိုလိုဒီလိုလိုပဲ Look at the ကေးက apples. 90อ่ะ Make sure that they're The big and apples of the large. cannonball. အဲဘိုင်ဘက်နေနေဆိုရင်တော့ And ဖြစ် a သွား lot လောက် close ပြီ to ထင်တယ်ဘာလို့ 25. ဒီလိုအနေထားမှာနှစ်ဖက်လုံးကဘိုင်ဘက်စုမှာ Yeah, any big မ 25. ပြောလို့ကွာ would, X ကဘိုင်ဘက်မထား would ဘူး change the dynamic of the game. အဲ့တိုင်း potentially ဝယ် for ထား the တယ် team. Well, Kunkka is definitely one. X ကဘိုင်ဘက် That's မရှိ what he ဘူး wants to go for because they're both very strong, especially with the blood. ကွန်ကာမှာရှိတာကွန်ကာမှာရှိတယ်ဘိုင်ဘက်3000ပတ်စံ3000ရှိတယ်တကယ်လို့ဒီချင်းဘိုင်ဘက်စုရမယ့်အချိန်ဖြစ်နေပြီအေး Okay, Whisper jumps right on top of Whisper again. Abyssal Blade. သိ and န်းကြောင့် the Ghost Scepter and the Ooh. BKB. He just dies. ရပါဘူး Can't Oh, have both of those vale. on anyway. As you can see the nullifier applied to the quad. အဲ့ BKB Gonna brush it off andအေး sideways မအားဆာလာခုတ်ပြီး to the bash Kunkka. ဘယ်ရောက် The သွားလဲအား cannonballs ဆာ actually do look like they're going farther. Didn't pay attention. ဘူ Yeah, ရှ I န် don't တော့ know ပေးရ why I did. That was your job. And into the pit, Liquid goes. So they get a very valuable kill onto Whisper. I believe his 12th death of the game. Yeah, that's a big one because that was right around the time Roche could have been up. So that's a big one to give ဝေးစ away. ပါ12កောင်တည်တာကွန်ကာ Liquid going to take And full that- advantage. So now they get all the goodies. Roche banner, refresher. နာကနှာခေါင်းအိမ်မှာအေးအဲ့ဒီမှာလှပြီးနာက refresher အော်ကြီးပါတဲ့ဘယ်လောက်တောင်ဖတ်လဲဆို Song. Good catch. နှာခေါင်းအိမ်မှာ What နော် do they want? အခုတစ်ခေါက်ပြီးသွားပြီဟာဒေါင်းလေကာ Solar ကြီးဆင်းလာ Guardian, they want the Okay. Earthshaker. They'll get Take a 90 no buyback. seconds. So 50 seconds of no axe, 90 of no Earthshaker without buyback on either. This Those is going are to provide a big window for Liquid. I mean, at least Liquid don't know that they don't have buybacks. It's only because of the gold, as the cooldown is back up. မင်္ဂလာပါမင်္ဂလာပါ Deep trying to bait out the potential buyback. Ismail ကြီး Puts အေး Axe into a torn ဆန် Arctic too, but a big sonic wave on the အေး niche စနိုး only ဘော hits ကယ်တဲ့ကောင် actually. လေးပေါ်ရောက်နေ Uses တ the ယ် pressure, another sonic wave. Yuma's just dead. Now they can focus all their efforts onto the egg itself, and it's down as well. ကောင်တကောင်ချင်းစီဖြစ်သွားပြီကွန်ဘိုမဖြစ်တော့ Events here for Liquid. ဟိုနှစ်ကောင်တကယ်စတန်နှစ်ကောင်တည်နေတဲ့အချိန်မှာ Gonna get the full lane. 3ယောက် In fact, 5ယောက်အလုံးခံရ Saberlight's ပြီ pinging them out. Let's go for Throne. They don't have buybacks, and he's mostly right. Yeah, so Shadow Fiend does have it. And Ne- axe up in 10 seconds. Nisha just said, let me handle this, and he just 1v3'd them in their own base with his refresh. Yuma will be forced to buy back here. Oh, no doubt. Torn onto 2. Both tier 4 towers about to drop. There's a cliff. Fortification, that's the last of the game in all likelihood. Whisper looking for a big call. Oh, can't they smoke him up? This is so Oh, awkward. Yeah.
Very awkward indeed. Torrent again. You မှာဘာမှမလုပ်သေး With ဘူး the ဦးတ tidal ည်း wave to အေး follow. Nisha, there's the buyback onto the Shadow Fiend. Not going to have as many souls as he wants. It's going to apply a lot of pressure now to the Ancient itself. ဒါကအိတ်ထားလိုက်ပြီဘာစကားကော They can do whatever the hell ဒါ they ကတော့ want. အထဲရောက်သွားပြီ Into the fountain, Insania goes. Okay. Oh. Notice? He's Is healing laughing. a bit, and he's going to get chopped. ပြောသေးသွားပြီ So punished in the end for Insania. So they end Oh. up having to take out the barracks instead of the throne. We're having fun. တွေးကန်ကြီးနဲ့ကိုပလိန်ပါသွား Reset completely. Okay, still very costly. လိုက်အောင်မအာစာကြီးနော်ဒီကောင်လေးလိုက်နေတဲ့ကောင်ကြီးက Refresher Shard Aegis Blink should Ah, be yeah. okay. Let's Let's look at it. နောက်အေးကြီးနဲ့နော်အဲ့အာစာ Still battle hunger. ဒီရွေးကကောင်တွေဘယ်လောက်တော့ hungered now. အေးမဆိုးနေဝေးရှီဘာကဒီပွက်ထားရတယ်ဟို BKB နဲ့ Good Fisher. Analog. Stuck inside of this Fisher. Mickey show Life number 1 for Mickey. မရှယ်ရိုဖီကလိုးပိုက်ပဲ Insania after the embarrassing death earlier. Chant Totem onto 1. Yuma going to apply a lot of pressure to the quad, but it blinks away with the BKB. And Saberlight not going to be able to finish off the Starbreaker. Is Analog. Okay, a nice tidal wave back into the fray. Down goes Saberlight. Does have buyback. We'll see if Liquid want to use it here to try to finish this game. နီရှာကြီးကမသေးတော့ဘူးရက်တန်းတွေစွတ်ပြီးတော့ Very little ခွင့်ရတယ်ရက်တန်းရဲ့သူ့ရဲ့ ဟာလဲရှက်တောင်ဖြစ်တယ်လက်ထရအိုက်တန်းရတဲ့ဟိုဟာကြီး dieback for him. A nice sonic wave to likely finish off this game as Mickey eating up the Shadow Friend will die with GG. him as GG's are GG called to is Liquid. call အဲ့ဟီရိုကီကတော့90ပြည့်သွားတယ်ကွာ That ensures that they get first place in this first နောက်ဆုံး9000လုံးသေပြီး GG ခေါ်သွားတယ်ဟီရိုရဲ့ကောင်တွေအဲ့လို Just very nice to see. Heroic also. အဲ့ကြောင့်ဒီပွဲကို KO ပါကြိုက်တာဒီကောင်တွေအဲ့လိုမလုံးတင်တာကြီးတွေလိုက်လို့ပြီးတော့အသေးခံပြီး GG ခေါ်သွား With their spells, getting this echo, Wow. all the stuff going on, but Liquid, they just kind of bring it back. I mean, KO ပါထည့်ထားလို့ပါ they also perform very well on the Nisha Queen of Pain, the Boxy Tusk for me. It's usually နော်တပွဲတော့နိုင်သွားတယ်ဒီကောင်တွေ2စီပဲလုံးလောက်ပါတယ် up all but team. Sure, man, What team. do you do when you're in trouble? ဒီဘက်မှာဘယ်သူနိုင်သွား Game 1 But it's gonna Game work 1 Parivation နိုင်သွားတာ because he's back. ဒီတော့နိုင်မှာပါပဲဒီပွဲလဲ2စီလောက်တယ်အသင်းကပြက်သလားလို့ဒီပွဲလဲအဆာတော်တော်ပုံတယ်အဆာ And I feel like you're happy to run the Beastmaster mid versus the Storm and just pick something that doesn't lose lane to Gyro now. အဆာတော်တော်ပုံနေတယ်မှာပါ I think that's what they will do. But I will say, honestly, it's not a bad storm. ကြည့်အောင်တပွဲမှမနိုင် If something, as long as something It's easy terrible to- doesn't happen to him in the laning phase, there's limited stuns on the side of P-Vision until Atos comes out on the Ringmaster. Then your game gets a lot harder. But in theory, you can be snowballing by that point. I actually don't mind the storm pick here. As much as I meme on it, SSD လို့ it has ကွဲ some တာ decent 19 value ပြည့် here. သွား It's တယ် a better win condition than Gyro just getting out of control. Gives them some single target burst with the later Parasma that can get through some of the potential auras, Crimson Pipe, Boat Rum, whatever it is. It's something that can assassinate the backline because I think this looks like a pretty decent Warlock game. I genuinely don't mind the storm here. I just think, well, there's some irony there for sure. Sure. And now, P-Vision get their pick of the litter. Do you want to make life hard for Gyrocopter with getting a new DM hero? Or they'll get a Satanic hero? Okay, I mean, they had their choice of whatever core role they wanted. I think this is going to end up being mid-beast. Yeah. So this is why I was not sold on this snap pick Gyro, because now you're laning into a tough matchup. A hero that kind of owns you not only in the lane, but in the game with all the utility. And you have a bad carry matchup. This Lifestealer is just going to feast on this Gyrocopter. Literally. You have grip and a call to bail you out versus the rage and the debuff immunity. But there is a box save in this game as well. There's a golem bailout for the grip. I think P-Vision have answers to enable this Lifestealer through the fight. And I think they have answers to this Gyro. It's going to have to be a crazy strong game from Yopaj. I mean, I think Shopify's draft is actually not that bad, especially compared to the last game. And yeah, the Lifestealer does have a great carry matchup versus Gyro, but they do have tools within their draft to deal with it. Like, so long as their laning stage doesn't go abysmally, and they are making plays with their unit of Leshrac plus Bane, which is a very kill-intensive support unit, like they're getting on top of this rune control, they're not letting Beastmaster snowball, then there is space for them to hit a strong timing on Shopify. They just need to not lose lanes. Unfortunately, much of that is contingent on Yopaj having a fantastic game, and that has kind of not been the trend recently, which breaks my heart because I've always advocated for the success of Yopaj, and putting him on any Spirit or a Puck or any of those types of heroes always gets me amped up, but recent history has had me discouraged, especially if now he's going mid against a Beastmaster. I want to see the Quinn Callahan Classic, the tri-lane mid, get this Storm Spirit every rune, ruin no one's life, gank this guy 8 times, bring the axe if you have to, bring the Gyro every 10 minutes, flank the tower, just အစားကောင်တွေက အပုတ်ဒီ
ruin his day and Double set down Storm there. up for success. If they do that, I think they have a decent shot, because I think Storm can do some really solid work this game. The Kunkka might not have the best opportunity. I don't think there's really any point enabling this gyro off a really strong laning phase, because he's going up against so much counters in the team fight. He's not going to be able to pay it back till way later. There were some bold ideas and some quintessentially Bulba ideas coming out in this draft. We've seen the Axe Leshrac multiple times over the past few weeks, both in Fissure and here. And of course, I know you've seen millions of Storm Spirits, but it seems to be up in the air. It's how they are deciding the remainder of their group stage. Again, though, I will reiterate, they are not eliminated if they lose this. They go into the elimination gauntlet, though P-Vision, as we've seen, they are not willing to give an inch to this team, because they can still get into potential tiebreakers. I actually don't know how the Liquid Heroic series went. Any word? Hey Seb, what's going on, my man? I'm good, man. I'm very good. I'm hyped up for the second game. I'm hoping for some a little bit more competitiveness. Yes, me too. Ricky, thoughts? Yeah, sign me up for that one as well. I'm also ready for a competitive game. Okay. In that case, if you do wish it, your wish is my command. Let's get into game number 2 with our Cryptic and Seb. All right, here we go. So a little bit of a better draft from Shopify compared to game number 1. You know, there's some Liquid ဝဲလာရင်တော့ Liquid ဝဲသွားကြည့်မယ်နော်ဒီပွဲကဒီပွဲက Liquid ဝဲမလာခင်အဖြန်းဝင်ကြည့် Now we have seen this တကယ်ကြည့်မှာတော့ Liquid ပွဲဖြစ်ပါတယ် few times. It hasn't had the most success, but that's a nice way to put it. တွေ့သွားရင်လက်တွေ့အောင်ဗာလဲတွေ့ I was going to ask you, ငါတွေ့တော့ can we try to get out of the Lesh this game? Why the Lesh? I mean, theoretically, I like it. Like Axe Lash, like obviously it synergizes well in the game, but it synergizes really well in the lane. I mean, you know, the Battle Hunger, imagine getting Battle Hunger and getting round down by Edict Leshrac. That sounds scary, especially for a Warlock that has no stuns or no slows to kind of get away from them. So I like the idea, like Axe pushes in the wave, which is what he doesn't want to see enemy creeps. And then he just finds an isolated Warlock. For that matter, he's gonna kill him too. So theoretically it should work. The Lash is a good stacker, so if they start winning the lane, he can start, you know, stacking camps. He's very strong in the river because nothing else tanks the Edict. I can make a case for this Lash. I have to agree with Effie. It's gonna come down to execution in the laning phase, because they have strong tools. You know, I think the P-Vision they ended up sending the Beast mid and the Kunkka bottom, which is much better than the other way around, of course. So you know, how much is Gyro going to be able to get on this bottom lane? Because it was picked as a reaction to Beast, of course, Gyro. It's still pretty good against Kunkka, to be honest. It's not that bad. Like, you enjoy playing versus melee heroes. Lots of ifs, you know, lots of questions. Well, they are just really trying to stack the damage here into Divine Llama. The question is, like, do you go open wounds for our first blood? And, well, they will force his TP back to the tower. So Divine Llama forced to buy a salve, immediately gets it delivered. So, okay, that's pretty good on him. That to kind of pre-understand that he might need a salve in this lane. Unfortunately, like, it is forced earlier than what he would expect, but he'll be fine. And the mid matchup, this one is, I'm not as familiar with this one. I think it can go both ways, in my opinion. Like, it's definitely Beast favored in the first levels, because the Storm doesn't have the tools to deal with the boars. But as soon as you get levels in these Remnants and the Overlord, I think the Storm should be able to have a pretty decent lane. Yeah, I think about, like, Storm Spirit, a lot of the matchups for this hero got better with Electric Slide, and you can punish certain melee heroes. I feel like Beastmaster is not typically one of those because of the boars like you're talking about, but also he doesn't necessarily need to play into the lane. Top side, Ducalis, he's dead. That is first blood for Divine Llama. And it feels good. If you're a Shopify fan, it feels good to finally see something going their way, especially in the early game. I think they've had really rough starts, and this is what they need. They need the Sledgetrack to get the levels. They need the Axe to get the levels. They need to get off to a hot start, and then they can do it. They have the draft that allows it. It was really good positioning from Hellscream there. Like you said, he doesn't want to be in the wave, so he was sitting as far away. ပြမှာခိုးပြမယ်ဒါအခုခိုးပြနေရလေ Ducalis ended up tanking နောက်ကအတန်လေးမကြောက်ဘူးလား majority of it, so yeah, very good nice movements from him. ခိုးပြနေတာဗော bro နောက်ပြီ just playing off your stats. This is a hero that has like 5 armor, lots of stats. Just happy to play like that. And you know, Twitch မှာမပြဘူးဒါ YouTube က link ကပြအတူတူပဲလေခိုးပြတာဘယ်ကပြခိုးပြတာသူတို့ရဲ့ cancer တွေရဲ့အတန်ပါတယ်ဟိုက clean feed မဟုတ်တော့ clean feed မဟုတ်တဲ့အတွက်ဒါခိုးပြတာဖြစ်သွားပြီ Playing for the water rune bottom lane, DM now in trouble as Tomato's going to try and finish the job. Body blocks from 9 class are not ကိုတွေကိုဖမ်းလို့ရတယ်အဲ့ဒါ
As Yopaj will tip no one. Yeah, he tipped. ဖမ်းလို့ရတယ်ဆိုအဲ့လိုမျိုး shut down လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော် First, and I it's see, I just see. Well played, I guess. Yeah, missed the first tip. I was gonna say Yeah, that's. no, I was like, that'd be a tilt tip if I ever seen one, but okay. no, but I mean it is rough. Like Beast is 4.5, Storm is not 4 yet. Top, they're making a play on the Vailana, just trying to pressure him a little bit, keep him low. Hellscream is, you know, as long as the creep wave is alive, this Slash track can't really enter the lane. So this is what Dire's gonna play around, both offensively and defensively. All right. Yeah, you do not contest Lotus against Slash track. That is one of the strengths of this hero. Like he reigns master in this area. You just accept the fact that You do. Lotuses go to Leshrac. Which honestly, the more I think about it, the more this Slash should be, you know, interesting on the support. Like the Rune fight, the Lotus fight. That's a really nice Nightmare here in the bottom lane. So much damage. That was a ton of damage. Yeah. Nicely done, nicely done. And That was a really good find. Yeah, Timado went for the Afterburner. afterburner. Yeah, which makes a lot of sense when you're gonna chase down melee heroes. Lanes are going pretty well for Shopify. I mean, it could be better, but it's been worse. So in that sense, I think they're off to a decent start. It's just the mid. နောက်ပိုင်းအဲ့အော်ဒီကောင်ကတော့နှစ်ကွင်းပဲကွာ The ဒီ solo ကောင် lane နှစ်ကွင်း is ပဲ getting completely. ရှေ့ကကောင်ကတော့၄ကွင်းဝယ်သွားမလောက် It's ဘူး a little bit rough on the storm, but hopefully. အာမှာ၄ကွင်း mechanism. ပြီးတော့ Facebook ဆက် I တယ် feel like the afterburner for the gyro is the Allow faster dog way to it. play for the lane, whereas your secondary strikes are you're playing for your game. Yeah. And already kind of paying off. I think he went for no, he's going to Falcon Blades. Okay, that's Yeah. not. I thought we'd see phase boots like back in the days, but It's so too good much of a stretch. for Falcon Blade with Chop Shop, right? Because you can just sell this thing back for almost all of its cost because you're going to end up using a couple of the components. Yeah. No, it is very good. And another go. No, this time around, 9 Class is in position. He's going to be able to take off the sleep right away. And I mean, keep he's the still M going to take a ton of damage here. Yeah, he does. I mean, Bane Gyro is an incredibly strong lane. It's really hard to get through, even for a Kunkka. Yeah, I mean, this is I can appreciate the adaptation of the lanes here quite a bit from Shopify. Things are already going much better than they were. Yeah, if it wasn't for the mid situation, they'd essentially be borderline winning 3 lanes, you know? Because, like, yeah, top is not going great, but, you know, the Vailama is going to start cutting waves, which means he's going to start accelerating. We see the Leshrac back in the triangle, stacking for him. So the efficiency game is definitely on Shopify's side. So even though they're a little bit behind in last hit on this top lane, they're now leading by a lot. Like there's tons of stacks being made actually already by Hellscream. Yeah, and now we've got ourselves a Vanguard on the axe. So like you said, he's going to just continue to cut. I think they just leave him here for a while, right? That's And the now we order. start playing around with the Lesh. Yeah, they do, and I like Ducati's also like decision. Like the supports are converting towards no one because they understand he has a big advantage around the mid lane. Might be a little bit deep. The sleep is on cooldown. He'll be fine. No one is angling though. He's the scary guy. He's the guy you don't want to mess with. Yeah, found the storm. I hear a roar. Yeah, he's found the storm. Yopaj is still level 5. He's going to get the bird dive on him one more time. Does he want to dive this? I'm sure he does. Yes, indeed. He gets the kill. Skem's going to TP on in with the help of Hellscream. This should get punished. Yeah, it should. The Edict should get the kill. Yeah, nice it kill. will. Nice kill. Okay, hold on. They might get more. No, nice fear from 9 Class. Never mind. But it's a really important one. Like, we're actually going to see... This is one of the first games that we've seen Shopify supports off to a good start. You know, they have good levels. They had pretty solid and stable lanes. And these are really good support players. Like, they've been shut down for the entirety of this tournament. So hopefully they get a... Yeah, they can show how much they can do, basically, in this game. Skem actually really trying to Beastmaster, Dukas will be forced to pick it up, and now that Yopaj is level 6, he's not going to be able to find a kill, but Hellscream will. You mentioned it before. You do not want to fight one Walo you versus Joe Sky. we be သွားတက်တော့ No, you don't. ညံကောင်ဝါလို့ haste နေ When အဲ့ဒါကြောင့် he's angling, he's thinking about Yangon, setting Yangon. up for a wisdom play too. He's in a really good position. It's coming in 20 seconds. Edict is a big menace. No one kind of has to help with that. Gore Storm popping out of that Infest bottom lane here from Satanic. Tomato zipping around thanks to this extra move speed from the facet. So he's actually going to survive. Skem just kills Ducalis with a level 2 brain sap. All right, that's pretty cool. So they do manage to catch the Lesh. They punish him for it. Rotation comes out from no one. Yeah, amazing play by no one. Yeah. Amazing presence of mind to understand that the Lesh is setting something up. He went there, he didn't even need the roar. Obviously, you know, every time this beast is going to find Lesh, it's just free food for him. Just by the nature of the hero. Like the Edict goes onto the summons and you just have too much damage for that such of a low armor hero.
luckily for Shopify this time around, they're gonna find their Yopa's own down ma. rune at no cost. လူကြီး So, လူကြီး you ရုပ် know, ထွက်လာ it's a much more stable start of the game. Davai Lama is the, you know, is the real hero in this whole sequence. He's been cutting waves, do neutral creeps like the entirety of the time. He's sitting at 70 CS, which is massive for a 7-minute mark. They might get the lifesteal here if he gets the call. No infest. Yeah, it's He's going to on be the very axe. close. He just needs to close the gap, but သိတယ်ကွာမရဟိုကောင်းဟာကြီးက pure Misanthropy is enough. diabolic ကြီး It's like 1,000 damage. This Yo. and it's not even level 3. Like, Yeah. it's actually so much damage. It's absurd. Really good stuff there from the support duo. Shopify again, just getting so 920 all 40 Oh la explosives la. hitting the lifestealer there. Let's try level 2 2ဆင့်ပဲရှိသေးတယ်နော် Absurd. He basically sold 920 pure damage ထိကွာ So they will Not on use nah, this time to leh. grab some of the stacks in the triangle. I was wondering if the axe was going to come back anytime soon to pick these up. Do you think he wants to give up his position on လက်ဆ that နေ player, or ပြီ he just တဲ့ kinda- okay okay ဒီပွဲကတော့လွတ်ခဲ့မှာပဲဖြစ်ပါတယ်မလဲ dress အာသေးပါဘူး Near Nice bottom. torn. It's going to be so close. What an Oh. amazing torn by DM. Very well done. But, okay, we see they're looking at the stacks. So this is when Davai Lama is like, nope, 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 nope. I'm not going to let this happen. These are mine. Now the thing is these fights you may be feeling very comfortable with no one, but Hellscream is also very scary. They're gonna have to just surround him with 3 to try and prevent him Nice from call. finding these kills. The Oh, call me to are do eh. the first dunk. Pura interrupts me Yo are. Fudge, managed to get on top of 9 class. A good infest is gonna give him some health to play with. Meanwhile, Skem, he's dead to the Beastmaster. He just needs one more auto attack. He's got him, and now Davai Lama is the one that's in trouble. Has to get out of here. The ပေါ်တယ်ကို dagger စောစီးမထောက်ဘူးပေါ်တယ်ထောက်ရင်လွတ်လားလို့ the slows. Yeah, it's gonna be very difficult. He's Okay. tanky. He's got the Vanguard, the ဒီ Fate. တိုင်းနဲ့လွတ်တယ်ကွာ Yeah, gets him to safety. Next is like, I don't want to do it with any of this. I mean, they were about to respawn, so probably understandable. Well, the bright side for Shopify is that the stacks were not taken by the Dire. So they're going to be up for the grab to the axe and the left track, which honestly relies a lot on this at this point. He's up on net worth, but he can take over this game. Like, he has great follow-up. ဘုံမဲ့တွေမပေါ်တာဘာလို့ရမလဲတဲ့ Storm သူများ and the ပေါ်တာ track, တွေ you know, ဝင်အောင် so ကျင် much သေးတာ magic damage coming after the အဲမဟုတ်ဘူး bro from the axe. YouTube So ဒီ him getting စောစောက underneath comment the တွေက dagger YouTube က is gonna do comment wonders. Oh, that's a shield Bro, room for the Beastmaster. Facebook မှာကြည့်ရ He's လူ here to နည်း contest နေ the ရ stacks now. YouTube မှာကြည့်ရလူများတယ် Actually, YouTube လာကြည့်မှရ he's မှာ like a little bit of XP, and he already consumed the Grim တပြိုင်တည်းလွင့်နေ It's လို့ actually not available. Okay, that's super rare. I was not expecting. I figured he would have had the Grimmer right now. You don't really see a level 5 No, and Warlock at 10 minutes anymore. Yeah, and that actually might stop the entire aggression from P-Vision. The Warlock is just not 6. He's going to get it now. He walks mid, gets level 6. He's going immediately back. They're going to make sure to commit and take these. Of course, Satanic, he's just going to infest one of them. It's going to be the Black Dragon, drops the Fireball, and these are dying so fast. Hellstream. တက်အုပ်တွေပါပြီ Hellstream is ကျွန်တော်ဘာမှလည်းလုပ်လို့မရအောင်မတ်တက်ကြီးထိုင်ကြည့် Screaming right now? Somebody stop this, guys. I worked so hard for this. လာချလည်းမလွယ်ဘူးကဂိုးရှစ်ရယ် I built this my entire ဝါ life. တော့စစ်ရယ်လာချလည်းအကုန်ပြန်သေးလောက်တယ် That hurts a lot. ဘာမှမတူပေးလိုက်တာ All ပို their ကောင်း stacks are gone, and with this, surprised they they- get the mid tower. I'm surprised they didn't consider defending this. Like, Gyro's so strong. Storm is so strong at this point in the game. And Kunkka, I mean, I guess Kunkka was kind of close. They actually brought 5. Maybe that's why. But then Yeah. you didn't force any spells from them. So စ they're ပြီ just ကွာ gonna ရက်စပြီရက်စပြီဘူရက်အစပြီအခုမှ Beast Nature's Prophet as well, so not too many adjustments just yet. nature profile ကတော့ ban လုပ်မှာပဲ nature profile ban လည်းမနိုင်ပါဘူးအဲ့လိုဖြစ် ခဏဦးတော့ကောင်းတယ် must be targeting heroic in some way because they're not banning out the same bans as they've been doing the last few days. Here's a question. Do you I think hopefully got an answer. Do you think Liquid is No, bold? he's asking me. Oh, Yeah, Nat, do you think Liquid is bold enough to leave in Naga? Or do you think that was like a follow-up question is do you think that was a blunder from Heroic to leave that in? Because I feel like Insania played it incredibly well. I think it was a blunder. I'm going to answer them in reverse order. It was That's fine. definitely a blunder. I don't think Liquid are going to be bold enough to let it in. Okay, I mean that's what I would think as well. Because Unless there's something else that they leave in that's just as quote-unquote OP and then they go, we trade 1 for 1. is there anything Wow. that currently feels as Wait, let me ask the question. Is there anything that feels just as hard to counter? To
Fun. Is there anything that feels as fun as Naga Siren, Brian? That's what I was gonna ask. liquid နဲ့ပါကြီးလေ liquid နဲ့ဟိုဟာ hero တွေ bro hero တွေ I asked the Whisper တို့လေ I shouldn't have asked him that question. You like the ဖြတ်မြင်ဖြတ်မြင်အသင်းအခုတော့မဖြတ်နိုင်တော့ I mean, personally, I think the heroes that ဒီကောင်လေး drain လေးတစ်ခေါက်ရဘူးတဲ့ hero တွေကတော့ရှုပ်လို့တော့မရဘူး What is unfun, like what is this? OD. အဲ့တော့အကုန်လုံးဟာကနေဟင်ကနေဖြစ်အောင်လို့အကုန်လုံးကိုရိုက်ခွဲသွားတာပြီးတော့အဲ့ဟာပြီးတဲ့က What is He's not doing it He's now. doing a ခွေးဖြစ်သွားတာပဲ There's a bit that he's doing. Well, ask him. That's Look, it. he's That's it. doing- ငါက first pick ပြန်ယူထားတယ် What is okay this bit? I don't know. they give Anyway, him they the left Naga. in the Naga. What's the counter on their side here? Because you usually like they picked Axe in response, right? Last game on the side of Heroic. ငါက first pick It should lane in theory pretty well against the Naga. They even think it's worth banning out when you have the Naga. They could maybe just go for SF themselves right now if they wanted to. They go for the Dawn. on break Pretty good offlaner for also clearing the illusions. You're going to be using the hammer regardless, and Axe counter Helix naturally clears the illusions. Dawnbreaker, same idea, makes sense. And you can if there's any sort of like song setup, you can Dawn ult into it. I know people consider that to be a pseudo counter. Blitz did say in an interview at some point, like Naga's capabilities outweigh Dawnbreaker's capabilities, where it doesn't feel like a counter because Naga's just too hard to play against in the late game. But for like the mid game, you can't do like the song TP out stuff against a Dawn. She'll just ult and stun you. If the BKB TP's the Nightfall? What is the song TP out? ကိုယ်မှမပြီးတော့ဘူးနည်းန I ည်းက think င်း that ကွာ Winter သွား Wyvern တော့ is the pick here for hero တို့ဘာလို့ကနည်းနည်း Team Heroic. နောက်နည်းနည်း She's ရောက် held ပါ up တ a ယ် picture of Wyvern. She's ဒီ really ကောင်လေး needing ပေါ် to လာတာ talk က about the hero. အိုးရင်က Much about Wyvern. လူ I တွေ just ဆိုရင် think- တော့မသိဘူး I just You think think good that tech is good tech. Yeah, you're really အဲ့တော့ fixated ပါ on ကာ the နဲ့ high မ grade လား with တဲ့ the အဲ့ idea တော့ that က there's two heroes that are very good in tandem together. ပါကာနဲ့ and yes shut yes down by yes one hero. တပိုင်းလာမှာတို့ပါကာတို့နဲ့ထင်တယ် That's good. hero တွေ That's good မှာ value. I would take that value. It's a 3 and a အဲ့လို 4 ယူသွား shut တော့ down က by a 5. And she ပါကာ actually- carry she တ does ပိုင်း talk လာ about မှာ Wyvern off really lane going off on it. No, like a non-verbal cue as well. analog က I mid think လားမသိ I don't think you can. I I don't don't think you know. can do it here actually because Naga is pretty much exclusively played as a 5, and you would want to have it for the lane. hero first pick So, နာကလား yeah, ဟုတ်တယ် I ဟုတ်တယ် actually ဟုတ်တယ် don't think နေ Wyvern- နေ and Wyvern Naga What? sounds like a terrible ကို support. နာဂိုင်း But Naga the you songဖြတ်ပြီးတော့ is my friend. This is awful. ပိတ်တာ This is awful. But they got Naga, so I mean, you're happy. You've the best support. အ shadow feed ဘန်း right now, နဲ့ other than maybe တော့ like မရှိ Batrider, ဘူး But this is a 4, so. What about Undying? အဲ့တော့ queen bane လောလောဆယ် hot နေတဲ့ I mid think ထဲမှာ Undying- queen I bane think ရှိမ there's ယ် answers people have figured out. It's more Undying is annoying because of the flex. Like you can. အ flex နီ it ရှာ to voice with တွေပါလေ 5 and it's လုံနေတာဒီကောင်ရှေ့ပွဲမှာ voice with နဲ့အသေးယုံ What နေ about Naga? We saw Skeeter play at one position. PL တွေပါလေရိုက်ခွဲလာတာ I ဒီ asked you ကောင် what နေ you think about carry Naga because you actually enjoy this hero as a carry. PL item ပြည့်တယ်ကျန်းတယ်ဒါပေမဲ့ voice with Templar နဲ့ခွဲတာ PL မှာအပြေးကြီးပဲသူအတုတွေပွားလဲပွားပွားပဲအသေးလိုက်ရိုက်တာ Ursa was farming a battle fury. You were talking about အဲ့တော့ voice with တွေပါ as well ကျန် as သေးတယ် Nikkei နီရှာ versus တော့ Nikkei ကိစ္စတော့မရှိ triangle and taking their camps. That's something that Who I got feel me like the hero up? carry needs to do. It's either team fighting Long or loud. aggression. And Naga as What? a carry just simply does not. I couldn't hear this guy yelling. Yeah, Is that Naga. Steenie again? အဲ့ဒါမစ်ပွဲကဘာလို့ပြရသေးတာ no participated in the မ game ပြလိုက် prior ဘူး to like 20-25 minutes. အခုမှ So ဒါ I think ခိုး any ပြ carry that fits that bill is just not going to be good right now. Yeah. day 1တော့ in game ကပြတာကြည့်လို့မကောင်းလို့လေ10မိနစ်လောက် But I minute think လောက် the ကွာနေရော timings ကြည့်လို့မ of ကောင်း the way these games are playing out just doesn't work out for Naga Siren very well. ဒီရဲကကောင်နေ Yeah, အကြံ and ကုန်နေပြီ especially အကြံ into ကုန်နေ Team ပြီ Liquid. I don't know if you want to ဟောအကြံကုန်တော့ Haskar ထွက်လာမှာဆိုလို့ Haskar ဘာဘာဖြတ်ပန်း like they're arguably the best early team in Marcy. the entire game at running at you. ဟာအဲ့ combo ပို့ဆိုးတယ်အဲ့ combo Marcy down break ကပို့ဆိုးတယ်အဲ့ကောင်ကြီးဒီကောင်ကြီးကိုခြီပြီးတော့အမှနှစ်ကောင်ပေါင်းပြီးတော့ပြေးလုံးနေအကွက်ကြီး Timing at 20-25 minutes. ပိုနာပြီ It's just that you need that time to အော် get ဒီ there. ခေါက် And I တော့ think it's carry really ကို interesting. နည်း It's becoming more and more apparent to me. mobility ကောင်လေးပင် Last 2 ပစ်လိုက်တော့ months, hero တွေ morphling တို့ပါ changing တော့ဒါမှမဟုတ် the လဲ timings of the game, right? Originally Torment live was 15, stealer then it was live 20, stealer လည်း and မ it လွယ် felt ဘူး like the game's ကွာ kind of stalled out until 20, and then people made mobility လည်းပါ fan လို့လည်း Siren ကောင်းတယ် became တွေက objectives, morphling so ရှိ now ရ it တာ feels like it morphling က became လည်း just အခု the တလောက build Shrine, it feels really bad. တိတ်မပစ်ကြတော့ဘူးဗောနော် Basically what I'm saying is I think a lot of competitive Dota အဲ့တော့ is mobility ကောင်လေး heavily amber ပစ် influenced ထားတယ် by amber မြစ် the ကြီးကွာ timings in the game where you must fight and ကျွန်တော် heroes carry being တေချာ ready ရွေး to ရ fight မှာ at that given time. Mm-hmm. So like there's heroes on paper that I think are good that just don't fit. They'd probably work in pubs, for instance, but not in competitive. Yeah. And Ember Spirit,
an interesting pickup here because they don't really have any information about anything in regards to the mid lane or... I was thinking that this is because Liquid banned Monkey and Huskar like preemptively looking like they wanted to pick a late Ember. Because I don't think you would just ban these heroes and then pick Ember here if you're Liquid, right? But you would pick it out of the phase. So here's the deal, right? We're going to probably 16, 17, which means third, fourth pick the Ember, because otherwise you're giving them this Monkey King Huskar response. You're telegraphing that. Let's so if you see, don't pick God. Ember right here, then you have factored in the Party possibility. really? Yes, so I want to see something that's like... What's the counter? You have to have, you know, there are... 18 minute now was sick. and I'd really like to see them. Yeah, they have a snap reaction puck. Okay. There you go. Like, this makes sense to me. They're like, we're going to give you Ember if you want it. We're going to take it. That meant now I fight. And that's something where I kind of just sick. tier 1 teams. Yeah, can't ban like this. I need her. Within the draft, right? I will say something. 18 minuteမှာအဲ့လောက်ကပြန်ခံမဲ့လို့ရတယ် throws a wrench in these plans is that အဲ့တော့ live stealer ကြီးကနည်းနည်း စွမ်းနေတယ်မှာ very ပါ well against Ember because the Late build on game. Ember changed. ကြာကြောင်းတွေပါရလာတယ်နည်းနည်းစွမ်း Max Flame Guard run in with the blade mail get Sonjin အ Queen Pain Carry Amber Mid Queen Pain Carry ရွေးထားတယ်အဲ့ကြောင့် mobility carry ဒီကောင်တွေရွေးလိုက်ပြီကွာအဲ့တော့ Marcy ခုံဝင်လာရင် easy ထွက်ပြေးလို့တော့ရသွားပြီပေါ့နော် he went for some extra points in slight. He went for ပျော့ blade တယ် not for the full orb of corrosion, but he basically went for the old Ember build, which ပျော့ပြီးတော့ Pad Ring ကွိုင်နဲ့တေးမှာနှစ်ကောင်လုံးက Pad Ring ကွိုင်တစ်ကွိုင်ဆိုရင် ရှောမှာ blade mail and Sonjin Kaya, and that went well. And we've just generally BZM also did a different build on Ember. He went max Q and slight, and he didn't go any points in flame guard. So basically what I'm saying is we are seeing people experiment with different builds on Ember where I don't think you can take like all of Wallachia where Puck was dumpstering Ember. I think you have to take that with a grain of salt. Also, that was GPK on Puck, and he looks like the best Puck in the world right now. But then again, Nisha is Nisha, and he looks like he's having one of his tournaments where he's like prime Nisha. I actually think Nisha's the best Puck in the world. Like, no kidding. Okay. I do think GPK is quite a formidable Puck, but Nisha's, for some reason, like... What impresses me the most about Nisha is not like I trust that GPK can go like 10-0 on Puck like almost every game, honestly. But I'll see Nisha get like hard countered by a Huskar or something, or a sniper, be like 2 levels down because he's just playing some unplayable matchup, and then he carries the game. He's like, he starts the game like 0-3 and then goes 9-3. And I just think Nisha, there's no such thing as his Puck not having a game. And the one concern I have about all of this that you said, which I like the fact that people are adjusting so much to these matchups, but in the mid game. Theoretically, you have to solve. အောင်ကြီးပြေးနိုင်လိုက်မယ် White တို့ AM တို့ Spectre တို့ You're going to die because you're going to get Don ulted, you're going to get Marcied. It's going to be fast as well. AM ကတော့တိတဲ့အတိုင်း Pin down for 3-4 seconds. You're going to blow up in the first 2 seconds. တိတ်ထွက်လာဖို့မမြင် And I don't know if there's going to be enough response from Heroic. They will တူတူပဲ White လည်းတူတူပဲ Spectre ကတော့မှတစ်ခေတ်ပြန်ရှိလိုက်သေးတယ် Spectre I think it's like 10 Rexy က utility လာပြီ Don't break ကအပြာကြောင်းဖမ်းနေတဲ့အချိန်မှာဒီကောင်ကမဂါသန်တစ်လုံးနဲ့ဝင်လုံးမယ်ပေါ့အဲ့လေပြီးတော့ Amber နဲ့ဆိုလိုက်တော့လိုက်တယ်ကွာ Hero ကကောင်လေး Okay ဟိုပါဒီပွဲလဲ K က over အောင်မယ်ထင်တာပဲ Hero ကအသေးချတဲ့ကောင်လေး အေးဟိုကတီးရမှာထပ်ပြီးတော့ Game 1 တော့ကလည်း90ကျော်တယ် Game 2လည်း I didn't tell you what type of steak. I'm gonna get you dog. ကေးဟိုပါပဲကောင်းမယ်ကွာသိလား Look at That's a dog steak. mistake. ကျော်သွားတယ်ကေးဟိုပါဘယ်လောက်အကေးဟိုပါ53ကောင်53ကောင်ကြီးကတော့မထည့်ရဘူးစောစောကတော့ကန်ကောင်းလို့50ဘယ်နှကောင်2ကောင်လားမသိ Liquid, you willing to put your career on the line for one of their bands? 48လောက်ဆိုရင်ထည့်လို့ကောင်းတယ်ကေးဟိုပါ48ကောင်လောက်ဆို Okay, gonna be a clockwork. The scope field. Yeah, it's gonna. Yeah. 53 54ကတော့များသွားပြီ Tusk, because you're against Bane. It's got to be Tusk. It's got to be Tusky Wusky. I will buy Brian a non-dog flank steak if this is a Tusk. Yeah, the snowball save out of like all of this honestly is really strong. Yeah, out of all the melee fours. Oh, they go okay. They ban Earthshaker. Well, unfortunately, you don't get the non-dog. Okay, I want a redemption of the chance of not having the dog steak. I'm calling a Ricky pick for Heroic here. Oh wow, you're going for the pick, not the last ban. Yeah. Okay. Because out of all the melee fours, you could either go the save route, but I also think the Ricky Cloud would be pretty annoying for the Puck. And the Bane cancels Fiend's Grip. So if it's not the Tusk, which is kind of like the, in my opinion, obvious one, so I'm kind of surprised they banned the Earthshaker. We're going for the Ricky. Easy pick, Heroic. Is there any other melee force that ever makes sense here? Jenkins. Pudge. That's a good one. Schofield's not playing Pudge.
Tiny. Yep, I mean that is the classic Schofield hero. I wouldn't mind a Schofield Tiny, even though I'm not a huge fan of the hero right now. I think if one person's gonna play it is Schofield. Like, agreed. The repositioning element of the hero in a way got buffed too. Oh, that was not a, you're eating like a dog tonight, my boy. Ooh, woof woof. So, Nyx, decent counter to Dawn. I think it's in theory not as good as it used to be because with the new Dawn Ags, you're up in the air for like half a second before the Nyx can cancel it, so he does have to be in the middle to spike Carapace. Like I said, we called that Tiny Pick. Yeah, there it is. Coming out from Yeah, you guys definitely said it for Liquid. Tiny for Liquid, yep, definitely. I don't mind this Tiny Pick because they kind of needed an initiator. And I think having a dual threat between not just the puck coil and having a lower cooldown threat with the Dawn ulti. The fact is, Puck as a hero is a carry, and I don't mind Tiny carry when he's not the hard carry of the team. So they agree. They agree. Absolutely agree. Yeah. Tiny carry, let's go. Let's go Tiny best carry. Point I have ever made. That was Liquid hyped actually. They're like, oh my god, BSJ, our Liquid streamer, agrees with us. Love it. This is great. I like the Tiny Pick too. I mean, I remember in the era of like Nyx Assassin running around, you know, insta-killing creeps, daggening, one-shotting people, like the counter to it was Tiny. Because you can only reflect like one tick of the Avalanche. It's really easy for Nyx to just run into the jungle, step on a single sentry, and then boom, Tiny combos him, kills him from full HP. So this like is a age-old combo, I'll say at this Duration over ပဲတီးလိုက် pretty free. You Duration can over push the wave out with your Game over မကြိုက်လို့ Alright. Well, Duration over 39 38 မဆိုး much, but ultimately I love to see a game of Dota. So let's Hero get 19 into ကောင် it. It is Hero 19ကောင်နဲ့ Duration over ပဲတီးလိုက်တော့ဒီကောင်လေးဆော့ဆော့လိုမျိုးလေးပဲ Sunspan and Kezu. တဲတန်လေးဆော့မယ်လို့ထင်ရတယ်ပေါ့နော် 38 Sunspan here with စာတော့မရေးတော့ဘူးစာတော့မရေးပြတော့ဘာလို့ဆို How တော့ are you doing, young man? နည်း That's great to hear. အနေအများလို့ It's been like what 5 minutes? Not even. ခိုးပြနေရတော့အနေအများလို့တခုဆိုရင်ရုပ်တရက်ကြည့်လိုက်ရင်ခိုးပြတာနဲ့မတူအောင်လို့သိရမှာအတိုးလေး First place of the group and အ then တိုးလေးနေ Heroic စာရိုက်ပိုင်းမရေးတော့ on the score lines here real quick. I'm sure they talked ပါဇက်ကပဲပြောလိုက်တော့မယ် not listening. Well, actually it's not updated Just here. as per usual. Paravision and Heroic, of Well, course. Paravision won their first game. Okay, so they're 3-2. Heroic absolutely have to win this, and they have to hope P-Vision lose the second game. To Shopify Rebellion. It's which possible. I believe they were currently ahead. Shopify, that is. Yep, we'll see. Well, let's As get into an this early one. nightmare. We've got a Gonna sleepwalk. find Whisper. Ooh, good and stun by Pale comes out Schofield. from Schofield. You want to be play-by-play? I'll think about it. I'll take over later. You never know. You might start choking in a moment and not start talking. That's true. I'll give you a signal for cough button that you push for me. It's you putting up your index finger. That's right. Okay. It's like asking a waiter for the check right here. Oh, you're one of those guys. What do you mean? You one don't of just those make guys? you like snap at them. No, I do not snap at them. If you make eye contact, sometimes they just ignore you. They just don't like you. Okay, well, that's a different story entirely. Talk to me about, well, hold that horse of yours, Kezu. ပါရီတပွဲပေးသွားရည်တင်တယ်တကယ်လားပါရီရှုံးသွားရည်လား Assassin, of course. We'll get to it. တူးစီးထားတာကိုဘော်လာတယောက်ကအဲ့ပါရီပွဲ Outside ကို the Reno does get nightmared. မပြီးသေးပါဘူး Left a skill blink. ပြီးတော့မပြီးသေးဘူး Well, Maybe not. or yeah. တူးစီးထားတာကိုဘော်လာတယောက်က So, not exactly Party what you doozy. want to do in normal liquid တူးစီး circumstances. အဲ့လိုရိုက်ထား Definitely တာ a nice little win. liquid ကတူးစီးပါရီက1-1ဆိုရင်သွားပြီနော် 3 on the board for Heroic. And you want to talk about the Nyx Assassin. နှစ်ပွဲလုံးတူးစီးပဲဖြစ်လိုက်ပါလို့ It's not a bad Nyx game whatsoever. It's good against Puck in the game, right? Anything that's can ဂျာဂါနဲ့လည်းတိတ်မဆော့ဂျာဂါနဲ့ကဟိုဟာပဲဆော့တာ can ပါ of လေ course stun him back to back. အာမီလောက်ပဲဆော့တာ They picked it against the Dawn. ကျန်တဲ့ player ဂျာဂါနဲ့ကိုရှိတယ်လို့တော့မသတ်မှတ်ဘူး Cancel it. အာမီကတော့လုံးဝ Not as easy. old school player ဆိုတော့ So much time as the Nyx. ဂျာဂါနဲ့ကိုအခုတက်ဒီပွဲထုတ်နေတော့ဒီကောင်လေးသတင်းပဲထုတ်တာ Insta killed the wave. ပြီးတော့ဟိုနေ့ကနိုင်သွားတယ်နော်ဂျာဂါနဲ့ဟုတ်တယ်မလား Number 2. group ပွဲမှာနိုင်သွားတယ်တကယ်အရေးအကြောင်းဆိုဂျာဂါနဲ့ကမလွယ်ဘူးတင်းပလေးမှာဒီကောင်ရဲ့ omni slash ကတည့်ရတဲ့အတိုင်းပဲတကောင်နဲ့ရှိနေမဲ့ရှိနေရမဲ့အချိန်တို့သိရမလား And why are they doing this? They have to. သူခုတ်နေတဲ့ကောင်ကလည်း supporter တွေဖြစ်နေခင်အစိမ်းချောင်းမရှိနေမှတို့အဲ့လိုမျိုးကြီး Well, he'sဖြစ်နေ got တော့ the big. It's supposed to be a tree. သုံးကနည်းနည်းလေးလက်ဝင်နေတယ် Yeah. So I don't mind it. It also forces Bane into like the အခုသုံးနေတဲ့ carry တွေဆိုရင်ကွာဘလို့အနေထားမျိုးမှာပဲဖြစ်ဖြစ် damage ကိုရအောင်ထုတ်ပေးလို့ရတယ် fan လို့လည်းရတယ်ဆိုတော့ carry တွေကြီးပဲ Continue. ကြည့်လိုက် They got away from them.
Okay, this one might hurt. Because Whisper is going to lose out. ဒါကနဲ့တော့အဲ့လိုမဟုတ်သူ့ရဲ့ damage ထုတ်တဲ့ပုံစံကြတော့လှည့်ရင်မလှည့်ရင် opening ပိုင်းကွာအဲ့တော့လှည့်တာလောက်ပဲရမှာ damage က opening ပိုင်းတာအကုန်လုံးထွက်ပြေးမှာလူအချင်းချင်းပူးလိုက်တာတို့ထွက်ပြေးတာတို့ဗောနော်လေးဘော်တင်တာစိမ်းချောင်းအများကြီးရှောင်လို့ရ Game 2 I think it's a bit more stable and အဲ့ကြောင့်ထွက်မလား They have good lanes but they still have good team fight They just have more other tools to also play around အောင်လမ်းမှာဘာဖြစ်နေဟိုကနေ crit ခေါ်စားနေတာဟာ most non Dota lane we've seen all tournament နှစ်ကောင်ပေါင်းပြီးတော့လှုပ်ချင်တာလှုပ်နေတာ Laning stage eliminated Laning stage eliminated Laning stage ဟုတ်တယ်နော်ဟုတ်တယ် crit ဒါနှစ်ကောင်လုံး level မျှယူတယ်နော်ဘာလို့တစ်ကောင်နဲ့ယူနေဘိန်းလိုက်ပြစ်နေမှာနဲ့ဆိုတော့သူနှစ်ကောင်ဆိုတော့တယောက်နဲ့တယောက်ကြည့်ပြီးလို့ရ Especially with the Helm of Iron Will you can even start to like play in the lane if you want So heroic I really like this and this is not something like we said that we see too often as here well maybe a slight mistake letting some creeps go Yep gonna miss some XP there as well ဘာလို့ crit တကောင် I mean Mickey is super happy. He's getting complete free farm solo XP as well I'm not sure Insania has any XP at the moment if he does it's very little he's got a few This is also a position where if you're heroic you need to be a little aware of what Boxy will do Because of course when you play this deep and you have a Bane that can set you up, it's very likely that Boxy will have his eyes on this lane later on to potentially TP down as the Lotus timing is coming up. I love Nyx Assassin. You go Dagon? I mean most people do go Dagon and it is kind of good in this game. Like you have Darkseer Shell also, King Jungles. Starbreaker fully connects as Fairy Fire for KJ. Keeps him nice and healthy. I personally am a believer that you don't need to go Dagon every game. Like, I don't think it's the only build on the hero. You can go like Yules, you can go Blink, you can go Force, just to make sure you have more than one round of spells. But this game, with like the Quap Burst, with the Darkseer Shell that you have, I don't think the Dagon is wrong at all. This is an interesting combo, the Dawnbreaker Marcy. Big avalanche from Mickey, and a lot of damage onto Schofield, but lots of heal. The Lotuses, and now Mickey in a lot of trouble. The Brain Sap, nice vacuum, early level from Whisper, ensures the kill on Mickey, and that's first blood for the Nyx Assassin. Well, that was really nicely done by them, and that's why small things like the Lotus matter so much. Schofield gets to Carapace, the 3-hit into the Lotus, Fairy, and Stick, and get to run them down. That'sဘာဖြစ်သွားโอ้ยအသက်ဟယ်လိုနေအဲ့လိုမျိုးဆိုလန့်ရတယ်နော်သူတို့တရားဖြစ်တာလားတန်ဒီပါဖြတ်ရက်သွားတယ်နေအောင်မေးတွေပါစစ်ကြည့်လိုက်အောင်ငါနဲ့နော်ဘာလို့အတိုင်ကောက်ရက်သွားလဲလို့မေးတော့ဝင်မလာသေးဘူးကွာရမမိဘူးဒီတော့လူနည်းနည်းလေးကြီးတဲ့ string ဆိုတော့လေမမိတော့မမိလောက်ဘူးကွာနော်ကတိုးလေးခိုးပြီးတော့ပြနေတယ်တော့အတန်ရသွားတဲ့ကိစ္စကတော့သူတို့စီကဖြစ်တာပဲဖြစ်မယ်ကွာနော်โอเคကိုပြောရတော့ကြားတယ်ထင်တယ်ဒီကောင်လေးစီကအတန်လုံးဝပျောက်ထွက်သွားပြီGGWB ခုနကယူရဘာကောင်းနေလဲမသိဘူးတဲ့။အော်ဒါကတော့ဒီလိုပါပဲ။ဒီက carry တွေကိုလွမ်းတာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါအဓိကလွန်ခဲ့တဲ့9နှစ်6နှစ်ကိုလွမ်းတာဖြစ်သွားပြီ။အဲ့လိုပဲငယ်တော့ဆော့ခဲ့တဲ့ game တွေပြန်တွေ့လို့ဆော့ကျင်လို့ဆိုပြီးပြန်ဆော့ကြည့်လိုက်ငယ်တော့ feeling မရတော့အဲ့တော့နားလေတို့ထင်လို့ငယ်တော့ကြမ်းခဲ့တယ်ဆိုတဲ့ hero တွေကို screen မှာပြန်မြင်ရလေအဲ့ဒီ feeling မရတော့ trust me
အချိန်ကိုလွမ်းတာကွာတကီကအဲ့ hero ကိုလွမ်းတာမဟုတ်အဲ့ဒီအချိန်တုန်းက feeling ကိုလွမ်းအဲ့တော့အဲ့ feeling ကပြန်မရတော့ဘူး bro ဘာလို့ပြန်မရတော့အဲ့ feeling က memory ဖြစ်သွားပြီဖြစ်ပါထင်နေပြီလား5 ရရှုံးနေရဆိုတော့ liquid ဒီဘက်ရှုံးပေးမလားမသိဘူးလေဟာဘာဆိုင်လို့တော့5 vision ရှုံးတာနဲ့ liquid ဒီဘက်ရှုံးပေးရနဲ့ဘလို့များကွန်နက်သွားတာ group မှမတူတဲ့ဟာဟုတ်တယ်မလားဒီကောင်လေးနှစ်သိန်းက group မတူဘူးလေတယောက်က C တယောက်က D လားမသိဟုတ်ပါဘူးဟုတ်တယ် group တူတာလားမတူတာနေရောငါလည်းမေ့တူထင်တယ်နော် group ကတက်စီ liquid က liquid group မှာပါ group တူတယ် sorry group တူတယ်အဲ့တော့ privation တပွဲရှုံးတော့ liquid ကတပွဲရှုံးမှမသိဘူးဆိုအေးဖြစ်တော့ဖြစ်နိုင်တယ်ဘာလို့မှလဲအဲ့လိုကြီးကြောက်သူကလည်းသူအနိုင်ဆော့မှာပါရှုံးပွဲမရှိစံချိန်ပေါ့group stage မှာmoral တက်အောင်လို့အဓိကကတော့ဟုတ်တယ်ဒီလိုမျိုးအတန်ကြီးမရှိပဲကြည့်ရတော့လုံးဝပြီးရလုံးဝမလာတော့အင်ဂိမ်းသွားကြည့်လိုက်တော့မယ်နော်အင်ဂိမ်းကြည့်ရင်လည်း10 မိနစ်လောက်ကကွာအောင်မယ်ဟာတကယ်စုပ်လဲစူးစားလဲယူဖြစ်နေပြီကဲကြပါအောင်အင်ဂိမ်းဆိုရင်အခုမှဟီရိုပစ်ပန်းပြီးလို့စထွက်တဲ့အချိန်လောက်ပဲရှိအောင်မယ်ဒိန်းနေစေးစရုံပဲရှိအောင်မယ်ဥပမာဒီမှာ10 မိနစ်ဖြစ်နေကဲကြပါအောင်လို့နော်ဒီကောင်းလေးပိုးပြနေတဲ့ကောင်းတွေကိုပညာပေးနေရလားမသိအတန်ကြီးဖြောက်ပြီးတော့ဒီလိုကောင်တွေအကုန်ဒုက္ခရောက်စမ်းတဲ့တရားဟောင်းရင်တွေ့ခဲ့တဲ့အမတ်တရားလေးတွေဟုတ်တယ်အချိန်ကိုအဓိကတော့အချိန်ကိုဟွာဖြစ်တာ drink wine မိသွားTony wave ဘလင့်မရဘူးကောင်းတယ်ကွာ chain stand တွေသုံးသွားတာလုံးဝကွတ်တိတွေကြီးပဲဘလင့်ခုံကြီးလုံးဝမရလိုက်ဘူးTwitch ကဗီဒီယိုဆိုအတူတူပဲ Twitch လဲကိုထင်အတူတူပဲ Twitch ကနောက်ပြီး rush ခဏလေးနော်ငယ် Twitch ကလည်း Russia channel တွေ Twitch မှာဟိုဒီကောင်နေနဲ့အကုန်တူတူပဲထင်တာပဲRussia လူတွေနားထောင်နေရအကုန်ကြောင်နေပြောက်ကုန်မှာပိုဆိုးမှာအတန်မကြားတာကောင်းတယ်အဲ့ Russia တန်နေနားထောင်လိုက်ရင်အကုန်ပိုဆိုးသွားမှာဘာဖုန်းတော့ RU တွေပဲရှိတာကျန်တဲ့ဟိုဟာတွေ ESL တို့ပါတော့အဲ့လိုရှာဘာဖို့သူတို့ကယူပြန်ပြီးယူပြရလားမသိဒေါ်နေစီမှာလည်းရက်သွားပြီလားရက်သွားဘူးလားကြည့်လိုက် них плачевно, если они захотят подраться. Но не моя.
Ну и, кстати, возможно, второй домик будет покупать Виспер. С другой стороны, Окей, пайп и бы не надо тайминговый делать. приобрести для того, чтобы усилить свой အင်္ဂိမ်းတန်နေလည်းကြားရတယ်ဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့ရုရှားတန်အင်္ဂိတွေနဲ့အဆင်ပြေလို့လားလို့ကိုတော့အဆင်မပြေဘူးဒီတော့ကြည့်ကွာလားနော်ရုရှားတန်လေးနဲ့တော့ကြည့်ကြတာပေါ့ကိုပြရချင်းအတူတူတော့ထူးမနေတော့ပါဘူး Все знают, как играет Микки Сейчас- Натини, он точно такие игры не отпускает. Активная руна. သူတို့အတန်လေးနားထောင်လိုက်ရင်လည်းခေါင်းနဲ့ကိုက်သွား Рядом находится Нага с ультимейтом, и надо жать по ощущениям, уже очень больно Эмберу. Сон был от Наги, аналог на лоу хп, отходит в бэклайн. Будет ли Пак пытаться его догнать, запускает арбу. အိုးရဆုံးလေးဝေးရ900တော့ What the fuck damage ကထွက်လိုက်တာလို့ Пока не летальный. Пытается Юма добить Сайберлайта. Все живут. Скофилд делает кусь по Сайберлайту. Забирает хотя бы его. Аналог отошел назад, подвязал двоих. 3 под Виспером, под шелдом. Боксе очень неприятно. တော့ဆိုတော့ဘသူပြောရလဲ liquid လည်းတပွဲရှုံးမယ်လို့ဟုတ်တယ်နော်ဒီမှာနည်းနည်းရေးကြီးနေပြီ Слушай, в большинстве классно. ရေးကြီးနေပြီ liquid Крутой слип был от Наги, засейвили Эмбера, задоджи. အဲ့နောက်ဝတ်တွေကထိတ်ဆုံးกว่าရေးကြီးနေရမဟုတ်နောက်ဝတ်တွေက Ай, не отейсон, пио па. Вендетту, да, ультимейты сразу же. Единственное, сам я не говорю, Liquid. Который с крипом бегает, импакт. စာပိုင်းမို့လို့နည်း Большое количество damage кинов пейн. По золоту, кстати, показывают нам плюс-минус ровно. Хотя странно, по 400. Может быть, не все фраги ушли? Скорее всего. Что откамбэкали, очевидно. Ребята из героек, но ကိုသိတယ်อ่ะဘာလို့ဒီကောင်တွေကြတော့အင်ဂိမ်းတန်တွေကြားနေရပြီးတော့ဟို EWC ကလွှင့်တဲ့ против ဟာကြတော့အင်ဂိမ်းတန်မကြားရတာလေအကုန်တနေရာတွေကသွားတာမဟုတ်ဘူးလား Нага с Аганимом. တက်တက်ကြီးခွဲနေရလားသိလား broadcasting ကကွဲသွား Правильно? ဖန်ရဲ့သူ main source ကနေပြီးတော့အကုန်လုံး Если ဖြန့် ничего တာ не လေ поменяли, то так. Но насколько это န поможет ည်း именно စဉ်းစားကြရ Наге, ဘယ်လိုလဲမသိ которая, ну, физическим дэмэджем в любом случае не обладает. ဒီကောင်တွေကြတော့ရ Условная БКБ часть твоего урона срежет. Ну, Папа, она же такая, знаешь, очень ဟုတ်တယ် похожая. ဒီကောင်တွေလည်း e-sport world cup ပဲ что တွေ့လား спина. e-sport world cup မှာပြန်ယူပြီးတော့အဲ့လိုပြတဲ့ပုံစံလိုမျိုးကွာ Тем временем нападение Веймбера и မင်းတို့ဒီကောင်တွေပါမရဘူး Ниша вместе с Бокси, Юма тэпнулся, но у него Ага. мало маны, тратит блин. အဲ့လိုကြီး၄កောင်ကြားတွေကိုဆင်းသွားတယ်၃កောင်ကြားတွေကို Могли бы подловить на Сайленс, спокойно убить. Вышку также забрали. Жидкие в размен отдали Бокси, я думаю, с собой Ликвид более чем довольны. Хороший фраг, плюс вышка. YouTube နဲ့ Browska မှာတစ်လဲနေပဲတင် Ниши တယ် на крутом อื тайминге. ม И အဲ့ мы понимаем, YouTube что နဲ့ вот ဖြစ်တာ опять, လား пикнули Эмбера, пикнули YouTube Кваку, ရဲ့အဲ့ файт на တစ်ခုခု Пака. နဲ့များ system Лига တစ်ခုခုနဲ့ стоял များ хорошо, в лейт Таку купе стелится, дала. и, видимо, опять Ниша на этом Чего, плане а? победит в лейтгейме. Вот вопрос, как этого героя вообще закрывать, чем? Ну, учитывая драфт, сложно сказать. Возможно, есть смысл задуматься над Хексом и Кнофпейн. В принципе, где-то в моменте в эпизоде Пака может подстапить Никс, но это будет работать до поры до времени. Когда у Пака появится Линкен Сфер, а она, скорее всего, тут будет у него в квикбае, и Гем, то после этого я не вижу, как Пака тут можно будет подцепить. Поэтому лейт для меня, очевидно, в пользу Liquid. Но героик подарит нам еще большое количество крутых тимфайтов. Давайте обратим внимание на коэффициент нашего партнера Бэтбум на Liquid 1.2 и 4.2 на героик на второй карте. Ну, получаются коэффициенты примерно такие же, какими выглядели в начале игры. Стадии пиков, еще до начала карты. Убивает здесь KJ, разменивается на инсению, и пока такие переходные размены, которые особо ни на что не влияют. Возможно, файт будет в топе, кстати. Сайберлайт байтит на себя. Ниша в позиции. Дримкор в КТ. Двоих килла от команды Heroic. Ниша ဆိုင်လိုက်တိုင်းကိုအဲ့လိုအရေးနိုင်နေပြီ liquid ကဒီကတော့ Desi ကအားကြောင့်လည်းပါမယ်ထင်တာပဲ Вот предыдущий Desi က Iron очень Share сильно связал руки. И это было Эй, связано Amber с тем, Win что Low, очень эй, часто дамы, я сам Али Лейт Вайн не Сона. совсем им подходил. Он был очень таким жадным, с выходом в лейт, где только в файтах 5 на 5 они были сильны. Тут пик им более подходит, их плейстайлу, как мы видим, они просто бегают нон-стоп и пока не проигрывают по золоту. Не проигрывает. От камбэка хорошая комбинация. Вот мне понравилась наглость и вот хорошее нападение от команды Героик. Аналог сразу почувствовал бокс позиции. Он не нажал чайны, он долетел. ဗလိန်မေကတော့ Подвязал все. တော့ခံရတော့မယ် И грамотно. У них အ отлично. ရင်တော့ကလည်းအဲ့လိုမျိုးစောင်းရမ်းနေဗလိန်မေဆက်ပြီးတော့ урона
И если Нет, так так затягивается... I don't Queen Bane play me а пူကျန်းတယ် Они укрепятся, မှတ်မိ когда လား появится အဲ့တော့ Алан, Queen так, Bane середина, play me наверное, first side တ и န်တွေက шарт на ပူစွမ်း Naga Siren. အဲ့ချိန်မှာ play me ကို short လိုက်တယ် Тини-то Чё, все еще видео? очень большой и опасный. ခဏပြန်ပြောက်သွား Тени ပြောက်ပြီးတော့ может နည်းဆက်လိုက်မဆက်လိုက်ဆက်လိုက်မဆက်လိုက်နဲ့အခုပြန်ကြည့်ရမီတာထဲမှာ play me တော်တော်များနေ нужно выносить постоянно дэмэдж либо под финсгрип, либо под play me рекорд, hero တွေကြီးပဲ поэтому ပြန်ပြီး больше ထွက်လာ опыта တယ်လို့ таких ပြောလို့ရ станов супер нет. Ну там взлетает сверху ДБ. အဲ့အဲ့အဲ့တိုင်းကြီးကထက်လျှော့ခံရတော့ позиции. Он делает Shadow Blade в надежде на пикофы. Вышка в топе падает от рук одного Ниши. И вот настолько раскованно он себя чувствует. Да, конечно, Бокси поблизости сейвит в случае чего, но тем не менее. Пак очень наглеет. И недавно мы, помнишь, видели игру, где Пака законтрили. Я не помню, что это была серия. Может быть, Vision катались с кем-то. И там Пака взяли Void Spirit с Аганимом, Сайленсера и еще кого-то. အန်တာတော့မယ်အားမယ်အန်တာမှာလေဒီဘက်က over သွားပြီဘာလို့ဆို hero တွေတာနေလို့ over သွားမှာ Попытка засетапить Никса. Хороший крапейс. Нажимает Никс. Выходит из... တာနေတယ်တော့လည်းမဟုတ်ဘူးနော်တကယ်ကနောက်ကအတူတူပဲ Появился у них အဲ့ пайп, တာ и နေ пайп တယ် ответил လို့ ДБ. ပြောလို့တော့မရဘူးဒါဗတ်တယ်တိုင်းမှာတော့ဒီကောင်တွေဘလို့ချတော့အခုချိန်မှာနိုင်နေတယ်နိုင်လဲနိုင်မှာအခုပိုက်ရနေပြီကွာပိုနိုင်ဖို့များတယ်ဒါပေမဲ့ဒီတစ်ခေါက်တော့တိုင်းဒီပါလာပြီဗတ်တယ်ထဲမှာ Нашли еще на အေး Сокана အိတ်ခံလိုက်ရပြီအိတ်ခံလိုက်ရပြီ какой-то навык, Виспы хотят драться. အေးမလေးကောင် CRN chain vacuum အိုးဝေါ Сони вы лига. О ла ла. Какая красота от героек. -1, -2. Бокси спас Бомбу, бомбу, Саберлайта. я, Нету детекшена, что ли? Где Сентри? Сентри имеются. Чейны. Убивает Бокси. Даже Ван Лиша Вау. забирает Ники. И это 3 килла от команды Heroic. Hero Жук ли? только Инсения. Пытается ловлю, выбежать, видел. слип на себя, но его уже настигли и должны убивать. Ты видел, как получилось? Там напал Пак. И я думаю, все было бы более или менее окей. Game one နဲ့ကဒီကောင်တွေရဲ့ pick ကအဲ့လို combo combo pick နော် Он сбил Пака, Та ли, стол, да, тот ва. вынужден Те, он свой отходить. Сони Вот вы. сейчас будет прыжок. CRN chain လေးကောင် Атака кончается, он нажимает shift, Йо! не успевает улететь, там стан. ပြောတယ် Все идеально закомбинили Heroic, показывает, что на первыхဒီကောင်တစ်ခေါက်တော့ карте မှုတ် вот ချ эти လိုက်ရင်၄ကောင် фланги, ၅ကောင် конечно, ပဲ были красивые, но здесь они кнопки Сони вы. нажимать ничуть не хуже. Ну я так скажу, Шейл, у меня အခုကတော့နည်းနည်းစပြက်ပြီอ่ะအခုကတော့ဒီဗတ်တယ်ကြောင့်နည်းနည်းစပြက်ပြီ Vision проиграли вторую карту коллективу Shopify Rebellion. И если Героик сейчас победят, это... ပတ်နဲ့ပတ်ပြေးတဲ့အခန်းနေနည်းနည်းလုံအောင်မယ်ထင်တာပဲ Ну, шансы Ну, Duration over သွားပါဘူးလို့ Duration over လေးတော့စော်ပြီးသွားပါဘူး Пошел Эмбер к нему အ близко. over ဖို့က Потихонечку, полигонечку အဲ скинуть. တေချာတွေးကြည့်ရင်တော့တောက်စရာတော့မလိုဘူးကွာ hero တွေကဒီလောက်တာနေလေတာဝါချိုးလို့မရဘူး Они круто комбинируют свои способности и убивают. Но что တာဝါ Саберлайта ချိုး подцепили. တဲ့ကောင်ရမ်းမပါဘူးပေါ့နော်အမ်ဘာမစ်တို့ဓာတ်စီယာ off lane တို့ကတာဝါချိုးတဲ့ကောင်တွေမဟုတ်ဘူး Queen Bane carry လဲတကယ်တမ်းတာဝါရမ်းချိုးလို့မကောင်း Бокси ဘူး подошел. Сайберлайт и- Какой вакуум โอ้ красивый! နှစ်ကောင်လုံး Бокси နှစ်ကောင်လုံး подставился. ရှော့ပြီ Почти, Ну как вау. они играют? Почему на Очень первой карте красиво. они боялись? Они же Вау. умеют играть в доту. Да, в агрессивную темповую доту, которую нам показывают сейчас. ဒီကမှာမပြဘူးလားဘာထည့်တာတော့ duration over လေ over 38 не понажимали Liquid, по ощущениям могли тут как-то... duration развернуть over дела. 38ထည့်တာလေ Продали 38 тиммейта, а вы, друзья, можете забирать бонусы в приложении Bootboom и совмещать приятное с полезным, изучая Bootcamp. Team Spirit, там, в общем-то, работает такая интерактивная карта, проходя задания. Ой. Ой. ကောင်းလေးဒီမှာအတန်ပြန်လာပြီလားမသိဘူးကြည့်လိုက် Задания, на которую вы получаете ништяки. Баннер под Да, трансляцией, вижу. переходите, ဒီမှာ участвуйте, အတန်ကြီးပွင့် пока တာ данная акция активна. 20-я минута, игра немного затихла. Ниша поставил в квикбай в итоге Акторин, чтобы быть поплотнее, помобильнее. Плюс Акторин классно стакается с новой арбой, которая летит по времени дольше. Соответственно, чуть быстрее КДшится, и ты там вообще неуязвим. Ты то в арбе, то в шифте. Однако преимущество за Heroic уже весомое. 6000 на 20-й минуте. Шарт выпадает в итоге для Никса. Ну и что? Готовы ли Liquid в очередной раз камбэкать? Смогут ли они сотворить чудо? Смотри, Илва, Бэйн просветил. Илва, Здесь най. Койл. Илва, Подходитဖြစ် Синий, နိုင်တယ် Ульт ДБ, Виспер, ну не успели, опять не вместе. И тут уже вся команда Heroic, Ниша, как бы не လူတော် поставится, combo က на самом လို деле. အေးတေးအောင်မယ် Можно နီရှာ Капейса သေးပြီ поймать.အန်နော် Есть 8 ပါတယ် страны, အ Ниша န်နော် 8 ошибается ပါတယ် на အဲ့လို Баке. Он так классно အဲ့လို играет သွား первые လုံးလို့မရ 15 ဘူး минут, и လိမ့် я နေ не တဲ့အချိန် узнаю мизера команды ဂျန်ပေးထားမှရ Liquid. တော့မှ Где-то နီရှာ Ниша, ကို который недавно သူ не split дошел push до ဖို့ Лана, အဲ့လိုမျိုး crit တွေတောက်လျှောက်ရှောက်ရှင်းဖို့ဆိုရင်ဂျန်ရှိမှရ Коллективу ဟိုကောင်ကအောက်ကနေလိုက်ပြီးတော့စပိုက်နဲ့လိုက်စားနေသွားပြီ стараются, но очевидно
допустили большое количество ошибок, и если бы им нужна была победа, мне кажется, все очень просто. Это их драфт, сигнатурки, я согласен, но играют они хуже обычного. Это взглядом, вспомни первую карту. Даже если они ошибались, они потом бежали вперед. Они заходят в глубокие места, находят свои способности, не боятся, цепляют персонажей. Даже если кто-то погибает, они все равно не зажимаются, а опять атаковать. Дарсир уже... Кстати, спалились вдвоем. И Пака? Или хотят найти... Я думаю, в миде хотят Пака поймать. Тайни очень соло я, Куинпея, Чивагари, Пала, Тайни Яйда. И Сивела. In 2 level 1 နဲ့ guiding တောက်လျှောက်လုပ်လို့ရတယ် Heroic такие, ну ပတ် ладно. အတွက်ကတော့နည်းနည်းပြဿနာတော့ရှိမယ်ပတ်ကadvice ပါတယ်ဆိုတော့ Это очень важно. ပတ်လေကင်းကိုလည်းဖြည့်ရှင်းလို့တော့ရမှာထင်တာ Качать большой темп, можно. နီရှာအရန်ကောင်းသွားရင်တော့ဖြစ်နိုင် Почуял неладное, ဒီဘက်ကပြန်ခမ်းဘက်ဖို့က они идут в гейт, Heroic могут နီရှာ BKB တွေပါရင်လည်းသိရမလားဒါပေမဲ့အိုးမိသွားပြီ Нажимает стан, сбивает телепортацию, Тини остается один вне позиции, Тиммейт давным-давно улетел. Ай-яй-яй. Вот поступил как джентльмен, да, Какой-то анлак, вот какой-то анлак. Почему Тини не улетел? Он ведь вроде бы телепортировался в Шудоблу. Подожди. လဲလဲအကွဲကွဲတွေပဲလိကွဲကောင်တွေဘာလုံးနေရတော့တကယ်ပဲပါရီတပွဲသရိုးလို့ဒီကောင်တွေသရိုးနေပြီလားမသိ Команда отсутствует. Бэйна параллельно забирают, и это... အဲ့ဒါဘာကွက်တော့ဒီတစ်ခါတော့ဆိုးလေးဝဲချော်တယ်ဟာဒီကောင်၄ကောင်၅ကောင်မှမုတ်တာကွာတကောင်တည်းဆိုမမုတ်ချင်ဘူးလေအားမရလို့တဲ့တကောင်တည်းဆိုထိအောင်မမုတ်ဘူးရှိုးလိုက် Либо Сайберлайт уклонился. လောက်ကွက် Он хотел сбить в полете Марси, не получилось. То есть, если бы он попал, это был бы хайлайт. Он не попал. မိခဲတိုင်နေတဲ့အောက်ကြီးကုံလုံးထဲထားတော့တဲ့ကိုတော့မထဲ Тихо Ну, себя. с Тини, они там ဒီ идут ပွဲက свои, မိခဲရုံမှမဟုတ်ဘူးတကယ်ခမ်းပတ်ဖို့ရုံမရမယ်ကောင်ပတ် и Бэйн в итоге ပတ်ရုံမှရ улетел, မှာ Тини нет. တိုင်နေကပြီးအိပဲနဲ့ Это ဟို жесткий момент для команды Hero. နာဂချုပ်တာခံရလိုက်ဟိုကောင် level 1တင်တာခံရလိုက်နဲ့လေးနေမှာအဲ့ကောင် Это Дарксир. ဒီဘက်အကောင်တွေကြည့်လိုက်အကောင်အမြန်နေပြီပဲဓာတ်စီကလည်းပြေးမယ်ကောင်ကွာ အမ်ဘာလဲဒါ mobility ပြောစရာမလိုကွင်းပိန်းကလည်းပလင်းနေတယ်တိုင်နေကအဲ့လောက်ယုံလို့မလွယ်တော့ပတ်တယ် Это မှာ идеальное начало файта, занимается этим Liquid. Рошан есть, и я думаю, это основной объектив. Тем временем Марси развели на ТП. Не успел Виспер подцепить, у него еще... Вообще там вообще найны. Да, Сатир Камбэ. подцепили. Инсению, Бэйн. Инсению. Заберут, Йо. конечно же, убьют. Все-таки у героек мобильные герои, они сейчас себя чувствуют сильнее. Мики нашел Виспера, или Виспер нашел Мики. Baby, погнали, эй! Ниша ошибается, то минус Ниша, Мики напал в бэксайд, пытается убить Я, его, у него все еще вот, просто плеймейн уходит, не там маре, Микаси. бя, мы бэкмен, вот, около Жесть, и что делать теперь? Там Бэйн без байбека, но спасается это все-таки боксе, МПЛ по двоим, идеально нажимает кнопки Heroic. Остается Тини вместе с Сайберлайтом, там опять отличный крапейс, Тини дерется до конца. Забирает все-таки Виспера и аналог 1 в 2. Файтится здесь, должен убивать Тини как минимум, ну и далее ДБ можно отпустить со спокойной душой, он явно доволен собой и своей командой. Бэйн в итоге байнулся. Roshan လူတွေနားထောင်อ่ะ 2600 по нетворсу его, и это сумасшедший файт для Heroic, где опять Ниша ни кнопки не нажал. А если бы нажал хотя бы ультимейт, နိကနုလေးကောင်လုံးတော့ရှော့သွားဟိုဘက်ကလည်း ты веришь в камбэк? 3အောင်ပြန်ရတယ်ဆိုအရင်ကြီးတော့ဆိုးတဲ့ fight တော့မဟုတ်ဘူး Ну, Liquid же အဲ правильно. ရှုံးတာတော့ရှုံးတာပဲကွာ fight ရှုံးတာတော့ရှုံးတာပဲ9ယောက်လုံးသိတယ် Ну, на протяжении уже 2 турниров они အဲ့မှာအဲ့တစ်ခွက်ကောင်းသွားဘောက်စီလောက်သွားတဲ့တစ်ခွက် дисциплины и характера. ပြီးတော့ save လိုက်ပြန်ရောက်လာတယ်မိခဲပြန်ဝင်လာတယ်လုံးဝ Если Ниша свои способности нажмет, они купят гем, то получится какой-то тимфайт перевернуть. Ну вот, во-первых, гем, во-вторых, какой-то предмет на сейф нужен Паку, видимо. Но я не знаю, может быть, с гемом он, конечно, больше не умрет, но вот что делает Ниша? Окей. ဒီရှာ ordering ကိုစသွားနေတယ် defensive လုံးဝမထည့် Я တာ думаю, ဘူး если Ниша, знаешь, доберется вот Акторина, купит себе там шаг. ordering ကိုနဲ့သူမာမယ်ပေါ့ Ну, плюс по разуму, естественно. Там, конечно, да. Его же тяжело подловить. Но если он в каждом файте будет так погибать, то что с ним поделать, я не знаю. Друзья, для вас у меня еще одна классная новость. ဆော့တူလာဟုတ်တယ်ဟို group တွေကပဲဆော့တူ Крутые призы. И MAP, прямо сейчас MAP. можете отправиться к ним, путешествовать по Я галактике, убави, и хопа. вы забрать свой гарантированный приз. ရွေးရှင်လဲ over ပြီ Делайте စိတ်ချ это အဲ в လဲ приложении акция. ဒီပွဲကကွာ KO ပါအရန်55ကောင်လို့ပါတော့စဖွင့်လို့မထည့်ဖြစ်တာ убийство на Бэйне.
ဒီပွဲကလည်းတကယ်ကို90လောက်တော့အနည်းဆုံးသွားပြီ55လောက်ကတော့30 38 Можно на Рошана пойти. နော် можно еще 26 မိနစ်မှာ один fight. 38 កောင် Нужно Аккаунт Челси, действовать. меня скэмла, Всё-таки карта под контролем. Никс большой, сильный, который скаутит, находит пиков. Эмбер Спирит вообще какой-то ဟီရိုကကောင်တွေကတာရင်ပို့ပြီးတော့ဟီရိုတက်တယ် Надо пользоваться своим преимуществом. တုံးနေတော့မှဟီရိုရအောင်တက်ပြီးတော့ Потому что ဆော့ если တဲ့ကောင် Пак တွေ купит Актарин по-разному Ликинсферу, мне кажется, вот Ниша эту игру способен. probability က30 90တဲ့အခန်းဘက်ဖြစ်နိုင်တယ်30လောက်က chance ကတော်တော်လေးများသေးတယ်ပြောရမှာ Не работает вся эта статистика. နောက်ကလည်း 8K ကဟိုအရန်ပြတ်နေရမဟုတ်ပြတ်တော့ပြတ်နေပြီဒါပေမဲ့အရန်မဟုတ်သေးဘူးပေါ့နော် Перевернуть, ဒီအချိန်မှာအဲ့လို 12K တို့ 13K တို့ပြတ်တော့မှတော်တော်ပြတ်တယ်ပြောလို့ရဒီ 8K လောက်ကမှီသေးတယ်လိုက် Schofield. Наступит အဲ့တဲ့တ сейчас ပွဲလောက်ကောင်းကောင်းလေး Бенсон အော်မ Бенсон ဖြစ်ဘူး Бенсон ဒီဘက်ကကြီးပဲစွတ်လောက်တာဟေး И Микки играет စကိုဗီးတစ်ကောင်လေးနဲ့အကုန်ခွေးတွေဖြစ်နေတာလို့ Там чьи အကုန်မူးနေတယ်ကြည့် Нажимает О, аналог, ပြန်ပြီးတော့ ставится Dream Coil, взлетает counter вперед, initiate поймали ပြန်တော့ဝင်တော့ဝင်လာပြီဘောက်စီကတော့ short သွားပြီ Боксы уже точно နာကအိတ်တာကြံသေးတယ်ဒီဘက်က пытается အခု выбежать ဆို из ရင် этого замеса. Пак без коила. အခုဆိုနာကအိတ်ထားလိုက်ရင်အကုန်ယူအောင်ပါ Ну опять этот Виспер. Снова вакуум по двоим. Да, какой-то царский Дарксир. Давненько мы не видели столь большого и сильного. Сегодня был один Дарксир в исполнении Дахау, но там не такая игра и без အဲ့ доминанта. ဒါကဘလို့မှချမရဘူး power of Dessia နော် Колоссально. ပိုက်ရ crimson ကဲထည့်ပေးတာအကုန်ယူပြီးမကာသာမှာထပ်လာအောင်မယ် Teamfighter. အဲ့ကြောင့်ဒီဘက် saver light ကလည်းအပြာချောင်းဖက်ဆိုင်တယ်မထည့်ဘဲနဲ့ပိုက်တော့သွားပေးထားတာပဲဒါမလောက်ဘူးကွာ На камбэкнуть Тини имеет Sony with пользу, damage наоборот, варя, Тини пиво, он да. постоянно подставляются его тиммейты, либо он сам попадает под вакуум. ရှင်ကြည့်လိုက်ရင်ကွာနေတယ် и team teamfight инициирует ဟို герой. При этом у team них есть еще и план Б. damage ထွက်တဲ့ Может ပုံစံ нажать တွေက sleep ကွာနေတယ် и теоретически закончить тем самым тимфайт за сейв тиммейтов. Пак с Тарином. Подцепили Пака. Но есть блин. 4 секунды. А, блин КД был. А. кстати. Да, у него блин КД 4 секунды был. Это Маганин изначально. на Еще один аналоге. шриф. Блин, А? снова. Нет, не дают. အဲ့ဒါကြီးကတက်တက်ကြီးပါကွာနေရှာ Нужны сейф ဘလို့ပြည့်ပြည့်လွတ်ပါတယ်ကွာအဲ့ဒါကြီးကတော့ С этим Актарина пока выживать. Постоянно цепляет его Никс, либо дайте ဟုတ်တော့ဒီကောင် Гем. F မဥခင်မှာ Потому что я смотрю, ဓာတ်က 3စက္ကန့်ကိုပြည့်တဲ့ကူးတောင်းက1စက္ကန့်လောက်လဲပြီးနေပြီ Пака был, ты помнишь вообще? အဲ့အချိန်မှာဒီကောင် F ဥခွင့်ရတာဘလို့မဆို Классно себя чувствовал, заденаился, дал Я Dream дала, Coil Лу. по трайм-файте. အဲ့ဒါကို silent ယူလာဒီကောင်လှုပ်လိုက်တာ Старт был, он был the fuck впереди всей планеты. ဒီတိုင်းလေးပြည့်လွတ်တယ်လေကွယ် А увидели Бокси, Бокси подцепили. Тут Инсейни Сейберлайт, он не боится, влетает Цыганима. Стяжка стенка хорошая от Виспера. Но ဟိုဘိန်းကြိုက်ထားတယ်ဘိန်းကြိုက်ထားတယ်ဓာတ်စီယာကြီး команда ультимейт от Сейберлайта. Забрали пока что Дарксира. အင်းကြံကဲ О, အိုးနာကအိတ်လို့ရအောင် появления Ниши. အိုးအိတ်ပြော Лапы нет, надо выйти, надо бежать. Очень плохая драка от команды Heroic на самом деле. Ну то есть кнопки они нажали классно, окей, но у вас основной дэмэдж дилер это Юма. А Юма... စောနိုင်တာနဲ့ရှော့ဆော့တာကိုတရူရာတွေကိုပြင်မပေးရင် Пока ထိုးသားရင်မွေးဦးမှာ Так, полетит ли на арбу? Здесь တို့လည်း Никс မိမှအပြစ်ပေးလို့ရ справляется, မှာ есть မမိရင် отличный бейс, Скофилд уйдет. မမိပဲကတိုးလေးလုံးနေအပြစ်ပေးလို့မရဘူးလေ В целом окей. Не критично. Мива здесь удала, могу я. Через полминуты можно пойти снова вместе. Но, видимо, не договорились. Видишь, Heroic. То есть Юма, я так понимаю, хотел себе докачать БКБ и, наверное, сказал об этом. Но команда увидела момент, решила без него полететь. Скоро появится блокинг-бар у Юмы, он уплотняется. Вообще, героикам Шива необходимо, у них очень много магического урона, и Шива как раз-таки будет способствовать населению главного источника урона. Подцепили. ပတ်ထဲကိုချန်ထည့်ပေးလိုက်ပြီအဲ့အဲ့ဒါမှရတော့မှာအဲ့မှနီရှာမသေးတော့မှာ Неужели уйдет? Нет, слип. Залетает Бокси. အဲ့ဆိုတော့ NOA score ဘွားကိုတွေးလိုက်တော့ဒီကောင်ဘက်ကိုအဲ့လို off cut တွေဖမ်းလို့မရတော့ Не боится умирать. အဲ့ဒါမှသိရင်တော့နီရှာတရူရာဖြစ်သွားပြီ Тасики он နော် так ဂျန်ကြီးထည့်ပေးတာမှသိနေတော့ бывает. Большое количество. နီရှာ3-2-2နေတာပဲ Супер такой активный игрок. တော့နောက်ဝက်ကလုံးဝမကြသေးဘူးဟိုတိုင်နီပြောပါတယ်တိုင်နီနောက်ဝက်ကတော့လုံးဝထိတ်ဆုံးပဲမကြသေးဘူးတင်းနောက်ဝက်ကလည်းဟို 8K ပဲပြန်ဖြစ်သွားပြန်ပြီဒါတော့အေးကြီးရပြီသွားပြီနော် Да, а в чудо ты веришь? အခမ်းမဲ့ chance ကတော့30လောက်ကထပ်ရှိနေတော့ Я бы မယ် эту игру просто смотрел, скажу тебе честно. ဘယ်ချိန် Мне ခမ်း кажется, မဲ့ထားဖြစ်မလဲ победить ဆိုအဲ့ Liquid уже ပတ်ကြီး сложно, item ပြည့် но သွား они ရင်ဖြစ်လောက်တယ် покупают классные айтемы. Это ဒဲလက် БКБ အပြာချောင်းလို့ပါသိရမလား Green ကွိုင်နှစ်ကွိုင် Он не бьет. အော်ဒဲလက်မပိုင်တော့မှအပြာချောင်း refresher on နဲ့အဲ့လိုမျိုး Стычкой 500. wish play နဲ့ Файте пару ပြည့်အကြီးနဲ့ပေါ့နော် Пак очень агрессивно отыгрывает. Это за Понимаешь, пенай. Никс, наверное, без Никса его никак не подцепить. ဒီကွင်းငါးသားယူလိုက် Сразу ဖြစ်နိုင်သေးလား увеличить ဖြစ်နိုင်တယ် свой bro ဖြစ်နိုင် дэмэдж, တယ် Потом шард и выход в нулифайр, кстати. ဖြစ်နိုင်ပါဤ
прикольный. То есть ပြီး такой... တော့ယူမစာတက်နေပြီရှောက်ပြီးတော့ с нуликом он еще захочет... Okay တွေပါသွားနေတာသူကရှီဘာကမသွားဘူး это дверь. ပတ်မှာ defensive item တစ်ခွမ်းမှမပါဘူးဆိုတာသိတယ်အဲ့တော့ तू က Okay သွားဖို့ကြံနေတာယူမ အဲ့ချက်နှစ်မျိုးဖြစ်သွားနိုင်တယ်ပတ်ကိုလည်းစောက်ရမ်း control လိုက်နိုင်တယ်နောက်တစ်ခုကဒီကောင်လဲတိုင်ဒီလက်ချက်နဲ့အဲ့လိုပျောက်တာမြန်သွားနိုင်တယ်အဲ့နှစ်ခုဖြစ်နိုင် верю в Liquid и အဲ့ item ပေးရအန်ရီတော့များတယ် верить в этот камбэк. သူသေးကိုသေးချမယ်ဆိုတဲ့အကွက်ကြီး Пока Queen Bane не хватает шмоток, не хватает дэмэджа. Герои у Liquid жидкие, Бэйн умирает моментально, не так много импакта пока что вносит в боксе. И, конечно же... အဲ့ရအမမလို့လို့ဝေးဆို liquid ကအမမလို့လို့လား liquid ကဟိုဖြစ်သွားပြီ top 1ဖြစ်သွားပြီ Понятное дело, ဂိမ်းဝန်းနိုင်နေရသူက top 1ဖြစ်သွားပြီ игры пережить будет крайне сложно. Но еще 10 минут. အိမ်ကမိခင်လေးကတိုးလေးဒုံးနဲ့လာရသွားဘူးလေ Пику Heroic он однозначно... အဲ့တော့တကယ်ပါစိတ်ထဲမှာတကယ်အဲ့ပွဲကိုလုံးဝ feel လာလို့လာပြီးတော့ tip လေးပေးလိုက်တာခမ်းပတ်သွားတာလी Ремнанс. ကိုပေးရမှန်တယ် У него гем, это супер важный килл. ကိုပေးရမှန်တယ် В Юле уйдет ကိုပေးရမှန်တယ် liquid စောက်ရမ်းကောင်းလို့ခမ်းပတ်သွား Будет блинк и нажать бы его, но тут တင်နေတော့မှာပဲ без တဲ့ вариантов. Пака убили, забрали гем. ဘက်ကတင်နေတော့မှာပဲတဲ့ဗျာဂျန်ကြီးနဲ့အခုတော့ဂျန်ပါမရှိတော့ဘူးသွားပြီ Точно заканчивается, а вот для Тини он только начинается. Микки ဟောပိုက်တွေ crimson ကတွေလာអော်သွားတာဟေးမသေးဝါဘူးတဲ့ Scofield က Почти по троим, не успел нажать немного в вакуум. Микки тратит... ပေးပြီး like ခံပြီ like ခံရပြီ из-за чего его можно зачинить. Дать по нему မှကြည့်အောင်လေးလေးလေးနဲ့ဆိုတာတိုင်နေရ Sonic Wave откидывает он Avalanche и Ли-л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 и, спасает пень, своего Керри. Здесь иллюзии бьют Юму. စိတ်နေရလဲ play ပြေးကြိုက်တယ် Queen Bane ကို Два килла делает Heroic. Майкс не хотел нажимать blocking bar Микки, понимал, что эта кнопка очень важна, 9-секундная БКБшечка, и вот Инсейния подставился. Плохо, что умер Пак, фраг на Бэйне в принципе ничего не дал, но герой укрепляет позиции, начинает пушить тир-2 вышку на центральной линии. Вопрос по Liquid. Вот когда и как они собираются нас удивлять. Возможно, с появлением Пака пытаются найти пиков, либо же навяжут тимфайт. Может, есть смысл подождать следующий артефакт. У Пака, по-моему, Паразма, да, уже? အဲလန်နေရစား rush လို့လေ И у Мики, вот я не знаю. အကုန် rush လို့တွေကြီးပဲ Finds a saber light. Ну, Кристаллис, я думаю, классический здесь. Да и Даллас Spotted there by the sentry. Да, все Saberlight's так. gonna Ну, get some вначале help from Кристаллис Mickey. убить, уже будет ДПС на Тине. Yeah, Неплохой, spike даже carapace малый goes фрипик, up. много Analog дают. gets some time to come in. Два Searing килла. chains onto Здесь two. A big инвиз на sonic инвиз, wave to follow. есть, в They go to итоге the двух BKB. героев. Oh, wait. Will they focus? Attempting Stand the behind TP. No, that's actually the Solar Guardian. Gets away. Rebound. They want to get Another aggressive. carapace. That's into the carapace. As Stand they get behind across the BKB. Has nothing to right click now as they attempt to song and they kill him through it. They're all dead. And that is very unfortunate for Liquid. Impale onto two. And when you can get kills like this, that is when the push is possible for Heroic. This is without the Aegis. အခုမှအင်္ဂလိပ်လိုလေးပြန်နှောင်းထားအောင်ရတယ် Heroic all game long. Schofield is doing so much in this game on this Nyx. Like, obviously, Analog is having the time of his life. He's 13-1 beyond Godlike, but this Nyx assassin, he's just been absolutely everywhere. I also love this double Orchid that we just saw come out on Heroic, because Nisha, he's starting to be annoying, but he has nothing against an Orchid. No Yules, no Lincolns, no BKB, and they have a double Orchid. Here's one on Whisper. Yep, he's going to use it. The blink immediately, though. There's another one Vacuum to coming. follow. ပြီးရသွားရင်သွားလိုက်တော့လို့ဟာနီရှာရေအေးနီရှာသရိုးနေတာမသိစောစောစီးစီးအဲ့ hit စီကိုတုံးပြီးပြင်းရတယ်အဲ့ဒါကိုသိလားအီလေးဆွဲနေဟိုလိုလိုဒီလိုလို Absolute. အင်းလဲကောင်းလဲနေနော်အဲ့ကောင် I mean, I know it's easier said than done. For Puck, do you think you had to have gone for a defensive or defensive item, or This is that like a losing mentality? It's နောက်တော့3မိနစ်ပဲတားပြီးတော့3မိနစ်ပဲတောင်းခံပြီးရပြီပြီးရင်ကြီးကြီးခေါ်လိုက်တော့ They're understanding. Whisper, he plays a lot of roles, a lot of different... Oh, there you go. Insana is dead. He is donezo. Ugh. And this lead is becoming overwhelming. 16k lead for Heroic. Yeah, it's just good itemization from Heroic. ပါရီကလိုက်ကြည့်နေရအဆာနဲ့ဆိုအမြဲသရိုးတယ်တဲ့တူးသီးထည့်တာပါဂိမ်း2မှာယူကခွေးရနေတာ Chasing Saberlight. ဥပေါ်တာတယောက်လဲတူးသီးထည့်တာလား The wave does a pretty good job. Doesn't finish the job overall. So I guess not. ဒါဘာပွဲလဲဒါ EWC ဘူး e-sport World Cup e-sport World Cup Usually when somebody doesn't finish what they're supposed to, it's a bad job. I would Price say. pool up Nightfall would have killed the wave. 3 million And then TP'd. ဒေါ်လာ That goes without saying. Of course. He's the most advanced TPL player.
Schofield. Esports World ကအကုန်ပါတယ် Dota 2တွေရော It's a very Valorant တွေရော Chess လည်းပါတယ်အများကြီးပဲ game တော်တော်များတယ် Mobile Legends Honor ကင်အကုန်ပါတယ် Counter Strike အေး Counter Strike ဆိုလို့ Esports World ကမှာ Counter ဘယ်သင်းနေ Immediately, oh, that's a lot of ဘယ် burst သင်းနေ damage. တော့ဘယ်လိုတွေတောင်ဖြစ်နေလဲမသိ Taking out Whisper, who's been a thorn in their side all game. ဘူး Counter မပါဘူးလားပါ I feel like the issue with it, it doesn't synergize with how you want to play Nyx as like normally. It becomes almost two heroes. You know what I mean? I mean, it depends. It's more, you need the fight to be like very stationary when you have the burrow. Like you're going high ground or you're forcing a roach fight, then it's good. I mean, because you're talking about you want to get on top of people and like carapace and whatnot. Yeah, it feels like, I mean, I'm not saying it's not good. It is. Yeah. It's just, it's almost a different hero entirely. Wait, what? Bro! ဒီဆိုအတန်ကြီးကိုလည်းကြည့်အောင်ဟောပြန်ရက်သွား Back and forth, no buybacks, waiting for a good timing to reset. ဟုတ်ရုရှားလေးစီပြန်သွားတာပေါ့ Эко Эмбер задоджил в итоге спелы Матси, есть Соник от Queen of Pain, он в этом файте ничего не поменяет. Два пикофа находит Ликвид в преддверии Рошана, могут забирать Аегисы, вот это уже попахивает камбэк. ပြသွားပြီ38 minute over မှာ liquid ကပြန်အောင်ရိုက်နေပြီကွာ Заходит в новый အဲ့လေမကမပေးရသေးဘူးနော် Во-первых, Дарксира, да, он был в таверне. Во-вторых, Нага теряет позицию, у него нет возможности дать слип и засейвить команду. Ошиблись герои, должны были читать такой мув, они теряют Рошана, Виспер негодует, ведь Камбэк именно саби с его ламди. смерти Камбэк, вся камбэк. эта каша и заварилась. Вот он камбэк, а ты не верил, Шил. А я говорил. Ну давай досмотрим, эта игра может еще минут 20 идти как минимум. Ну, к тому, я думаю, ဟုတ် что လားအဲ့မှာကိုပြောတဲ့ уравнялись, плюс-минус. Queen Pain မခံနိုင်ဘူးရှီဘာကမသွားဘူးဆိုတော့အဲ့ဒါပဲဒီကောင်ကပတ်ကိုလှုပ်ချင်လို့ И не такой Okay, отбивач,ထည့်လိုက်တာ тем ဒါပေမဲ့ более အခုလိုမျိုး смотря Steiny 2ချက်3ချက်လောက်ရိုက်လိုက်လို့အဲ့လောက်သွေးရော့သွားပြီဆိုတော့ तू ကဗတယ်ဆက်ဆိုင်လို့မရတော့ Видите, а что если своровать вообще? အဲ့မှာ Аегис? သွားကွာတာသိလား Дримкойл от Бака. Эмбер расставляет ремнанты повсюду и будет залетать, видимо, по таймингу. И вакуум есть! Но Эмбер слишком поздно полетел, и Гиде достается Мики. Соник Вейв по Сайберлайту. Тот нажимает ультимейт, убили Виспера. Ага, эй, да, коты чавали. Держит его в дизейбле, но есть еще два ремната, чтобы отойти, слип по всем. Есть ли какая-то комбинация? О, CRM ချင်းရတယ်ကောင်းတယ် Раздает просто дрочь. ဒီကောင်လုံးပဲဒီကောင် NY ပြန်ဝင်လာပြီဒီခဲကတော့ agent နဲ့ဆိုကိစ္စတော့တိတ်မရှိဘူး Юма прыгает дальше, нажимает свой блэкинг бар. Тини поймали, Тини засетапили, убить его, выбить Эгиду, он останется без команды. Мата, Додж, Инвиз, вакуум, остановить Мики любой ценой. Ну где детекшн? Неужели ни одной центри, Гема? Ничего нет, и Мики может выйти. Наступил на центрю, поймали его в О, сайт. Эмба ченет, ты его Есть Гем, да, Тини убьют точно. Он теряет Эгиду, и можно второй. ကိုယ့်ဘက်ကိုပြန်ပြေးလွတ်နေလားလို့အန်ဘာဘက်ကိုသွားပြေးဟိုမှာအန်ဘာချန်ကြီးနဲ့ Да, Мики отправляется Всё. в таверну. Но какой ценой? Байбек на Дарксире, плюс Рошан, плюс как раз-таки золото, сыр, ну, вроде заюзали. В любом случае, ребята из Liquid довольны. Правда, Мики на 83 секунды улетел, и есть время подраться, а может быть запушить. Хватит вообще урона сломать в сторону сейчас у коллектива မော်နီတာနှလုံးနဲ့မန်းဖတ်တာလားဟုတ်တယ် bro မော်နီတာနှလုံးတစ်လုံးကဒီမှာဒါပြနောက်တစ်လုံးက В целом, да, сторону они Мэн-пэпу. могут и не успеть снести. С учетом глифа от пуша пака. Ну, видишь, герои-то продолжают действовать в таком активном ключе. Не побоялись в отсутствии своего тиммейта 4 на 5, влетели в рошпит. Раскайтили БКБ Тини, ну и потом без БКБ Тайне довольно тяжело. Отыгрывать против пика. ကျွန်တော်ပြောင်းလေတဲ့ liquid CB ပဲထင်လို့50ထိတာယူလူတာ liquid ကမ CB နိုင်တော့ဘူး Скофилд уже с Аганимом, кстати, можно закопаться и Просто ставить CB бесконечными малолуне. пейлами, нажимать крапейс, зонить оппонентов, чтобы команда сумела спушить. CB. Пейна поймали, подтянули и убили. Инсения с байбеком. Инцения с байбеком. Закопался Никс. ဆိုတော့ agent ရပြီးတော့ Своими импейлами, монобернами. တိုင်းနီလွတ်သွားရင်မဆိုးအဲ့ဒါဆိုအခုလိုမကားကြီးမပေးရအောင်တိုင်းနီကရန်ပါတဲ့ဘက်ကြီးကိုဖြတ်ပြေးသွား Зарешать. ကိုယ့် Неприятно ဘက်ကို очень မ играть ပြေးပဲ против နဲ့ монобернищего Никса в лейте, когда он с 15 Аганимом. seconds on Tiny. Зайти на базу практически like нереально. Ну, they ДВ6, когда 3 will героя, just 25 barely be able to хилов, get там the бьют, melee конечно же, barracks. урона. This is one Ну, rack. минуту они потратили. Плюс-минус. Imagine if this was Хватает. Liquid Вот они trying to do this. They would have зашли Oh, that 2.5 was taken. already. Yeah, they'd be on the knocking on the third right now.
Saberlight down bottom, looking to do some stuff. Yeah, Yuma's going to try to pick him off in the meantime. Little blink, gets the Sonic Wave, try to Nightfall away, should be fine. He has to, doesn't know where the Nyx is. Nisha being hounded. Let's see, they need more, of course. I mean, Analog can be there in basically a moment's time. Yeah, Boxy's nearby for the counter rebound. ဒီရှာနောက်ဆုံးမခံစားနိုင်တော့ BKB ပြတ်တဲ့ခက်တာပတ်တီဒါပေမဲ့အခုထွက်နေတာအပြာချောင်းနဲ့တော့ဒီတိုင်းကြီးကမထွက်ဘူးအဲ့လောက်ပြာချောင်း drink กว่าရင်physically ဘန်ဒါမျိုးတွေထွက်တာတော့ defense တွေလည်းသွားလိုက်ရတော့ damage ကမထွက်လောက်တော့ဘူး The extra ward you have to buy. လေကင်းတော့သူမယုံနိုင်လောက်တော့ဘူးထင်တယ် Smoke from Liquid. Can they get the jump? Schofield. Oh, he's going to pop it. He gets a triple impale to start this out with the Sonic Wave to follow. တိုက်ထားတယ် drink กว่าဟုတ်တယ်ဒါ drink กว่าအပြာချောင်းမပါတော့ damage ကမထွက်ဘူးအဲ့ချိန်မှာဒီဘက်အိပ်ပြီးအကုန်လုံးသွေးပြန်ဖြည့်ပလိုက်တယ်ပြီးတော့ inside the wall, double impale, make it a triple. သွားပြီနာကနောက်ထပ် refresher တစ်ခေါက်နဲ့ထပ်အိပ်အောင်မှာလိုအပ်ရင် This is likely to be a team wipe, although healing အဓိကနာဂတွေကိုတုံးနေတာလေ healing သိလားသူတွေသတိမထားမိတာအဲ့ဒါဟိုဗတဲ့ reset ချတာတို့ဟိုထွက်ပြင်းတုံးတာတို့လောက်ပဲတေချာမြင်ကြတာကွာတကယ်ဆိုရင်အဲ့နာဂရဲ့အိတ်တာ healing တော့ဒီကောင်ရှက်နေဆိုရင်အကုန်သွေးတက်တာအဲ့အမျိုးနှစ်ခေါက်ဆိုရင်ပြီးသွားပြီဗတဲ့ကြီးကဟိုသွေးကန်ခေါ်လာတယ်လို့ပဲဖြစ်သွားမှာကွာသိလား There's the burrow. အဲ့တော့ဒီဘက်အစထုတ်လိုက်တဲ့ damage တွေအကုန်လုံး tiny 1 2နဲ့ရိုက်တယ် don't break ကစစ်ကျဲတယ်ပတ် level 1 2 6ပေါ့နော်အကုန်လုံးသုံးထားတဲ့ damage တွေကိုအိပ်ပြီးတော့ပြေးဖြည့်လိုက် damage ကမရှိတော့ဘူး Backdoor protection for now. ပုံသွားပြီ spell တွေ no more Not much longer. အဲ့ကြောင့် Naga first bit တွေခစ်စားနေတာကွာသိရအခုမှတေချာလေး Basically မထက်အိတ်ထားတယ်ဘာလို့မတော့ BK မရှိဘူးအကုန်သွေးပြန်ပြေးသွားပြီ Basically swapping ults here. ပြန်ချအောင်ပါလား Potentially reel in. Only wave. Hold this. Here's a beautiful vacuum on the 4 as well. Not a whole lot of follow-up though. ကိုဖီအလုံးကြီးကိုဝိုင်းရိုက်နေနောက်နေရလားအဲ့အလုံးကြီးကဒီလောက်မာတဲ့ဟာ Will have ravage at this point. They ဒီတော့ finally တေ take သွား out တယ် the pesky bug, but at what cost exactly? Nisha getting bursted down. He buys back instantly. Analog extremely low, staying alive with a slight offense, but finally does Tiny no drop. buyback. As an instant, is this going to be a dieback? Instantly for Nisha. He literally TPs to death. And that is going to be it for game number 2. Heroic takes it in insane fashion. That was such a sick game. အဲ့တကယ်သလိုရတာပဲဖြစ်ပါတယ် Well, this game. This is what I mean. တကယ်တပွဲစီသလိုရတာအဲ့အောင်အေးတကယ်ဟာအောက်ကြီးတွေပေါက်ပြီးလို့ liquid ကထိတ်ဆုံးပဲဘလို့ပဲဖြစ်အဲ့တော့နှစ်ပွဲနိုင်တစ်ပွဲတည်ရှုံးပွဲမရှိ9မှတ်တမတ်နဲ့ထိတ်ဆုံးအဲ့တော့ hero နဲ့ parivation က wow အမှတ်တူသွားပြီဟာအဲ့ဒီကောင်လေး tie breaker ဆော့ရမှာလားအော်အဲ့ဒါကြောင့်ကိုစောစောက parivation တစ်ပွဲရှုံးရင် liquid ကတစ်ပွဲရှုံးမယ်လို့ပြောတာအဲ့ဒါကြောင့်လည်းမသိဘူးလားပြောအဲ့လိုမျိုးဆိုဘယ်လိုလုပ်မလဲတဲ့ဟိုကတော့စော့မယ်ပဲပြောလိုက်တာအဲ့မစော့ဘူးကွာတကယ်သလိုးတာလားတကယ်စော့ပြီးမနိုင်သွားလားတော့တိတ်တောင်မသေးခွဲဘူးဒီပွဲကြီးက hero တွေကိုကရိုက်နေတာစလာတဲ့မ tie breaker ဖြစ်သွားပြီတက်ကြီးအထွန်းတရာ tie breaker နဲ့ hero တွေ parivation tie breaker နဲ့ wow okay Nisha ကိုမေးဖို့ယူ report လောက်ကွက်ဒီအဲ့တော့ okay tie breaker နော် tie breaker ကျရင်ပြန်တက်ခဲ့မယ် tie breaker ကိုဘာကြည့်ရင်ကောင်းမလဲဆိုတော့Ura ထွန်တရာပိုကြည့်ကောင်းမှထင်တယ်ဒီပွဲကြီးကတမျိုးကြီးပဲနော် hero ရဲ့ parivation ကြီးကဒီနှစ်သိန်းရမှလည်းရင်ခုန်မှုကောင်းမှထင်တာပဲဆိုတော့ okay အဲ့ပွဲကျရင်ပြန်တက်ခဲ့ပါမယ်နာbye bye ခဏ bye bye ပါကျေးဇူးပြုပြီးယနေ့ညရဲ့ကျေဝင်းများကိုကြိုဆိုလိုက်ကြရအောင် One Expert မှာထိတ်တက်စုများကိုရယူထားသူ Dota 2 ဟီးရိုများ
ကောင်းဆုံးတည်ဆောင်မှုဟန်တွန်လန်စာအကောင်းဆုံးပံ့ပိုးမှုမော်စီအကောင်းဆုံးအလေလံဇူးအိုးငါဘက်ကိုချိုးလို့တာပါအကောင်းဆုံးကစားသမားစု one expert ကစားသူများ one expert ဒါသိရင် pick ပဲကျေးဇူးပြုပြီးယနေ့ညရဲ့ကျေဝင်များကိုကြိုဆိုလိုက်ကြရအောင်one expert မှာထိတ်တန်းစုများကိုရယူထားသူ Dota 2 hero များ